Folofola himi he kamataʻanga ke ʻuluaki failotu fakamāmani ʻo e pekia, Sione Prescott, ʻi he efiafi ko eni, ko hono 533, 533. Ko taimi ʻoku ʻikai mohu, ʻoku lakalaka. He vaʻa ʻi hono saliote ʻoku takamilo maʻu. Takamilo, takamilo, takamilo hono vaʻe. Takamilo ka tau ʻilo ko e fakaʻau ki fale. ʻIo, takamilo ai pē ka tau hangahanga fai ʻo tau fakaʻau ki fale. Ko e hala ena ʻoku puli, ʻoku ʻikai ha meʻa. Ka ko Sīsū ʻoku fakaʻuli, ʻe ʻikai ke tau lavea. Monū ka hoko mai ha kovi, pea maʻu faingataʻa. Maʻu ai mo ia ha fuʻu mālohi, ha tokoni ke tau lava ai. Veesi fakaʻosi. Kae ʻumaʻā e meʻa tēpuna ʻoku tau faʻa lelu ai, pe faingataʻa, pe faingofua, ko e fakaʻau ki ʻapi. Lēsoni ʻoku toʻo mai ke fai mei ai ha poupou ʻi he efiafi ni. Toʻo ia mei he tohi hono ua ʻa Paula kia Tīmote, 2 e vahe, veesi ʻuluaki ki he 7. 2 Tīmote vahe 2, veesi ʻuluaki ki he 7. Ka ko koe, Naʻata, ke ke hoko ʻo kaukaua ʻi he kelesi ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū. Pea ko e ngaahi meʻa naʻa ke fanongo meiate au, ʻi he ʻao ʻo e kau fakamoʻoni tokolahi, ke ke tuku ia ki he kau tangata ala falalaʻanga ke tauhi. Ko ha niʻihi te nau mafai ke akoʻaki ki ha kakai kehe foki. ʻIkai ke ha ʻinasi he mamahi, ʻo taau mo e sōtia lelei ʻa Kalaisi. Ka ko ha sōtia ʻoku moʻua ʻi he tau, talaʻehai te ne tuku ke ne fihia ʻi he ngaahi moʻua ʻo e moʻui ni. Koeʻuhi ke hōhōʻia ʻiate ia ʻa e ʻEiki naʻa ne fokotuʻu ia ki he tau. Kae ʻumaʻā ka ko ha taha ʻoku kau ʻi ha feʻauhi, talaʻehai ʻoku fakapaleʻi ia ʻo kapau ʻoku ʻikai te ne fai ʻo hangē ko e lao. Ka ko ha kau faʻa, ko ia pē ʻoku fakaongosia ʻoku ʻaʻana ke motuʻa ʻinasi ʻi he fua ʻo e ngoue. Feinga ke maʻu ʻa e ʻuhinga ʻo ʻeku lea, koeʻuhi ʻe ʻatu ʻe he ʻEiki ʻa e poto ʻi he meʻa kotoa pē. Ko e tangata ia. Fakatapu ki he ʻafifio ʻa e Tokotaha ʻOtua. ʻOtua ko e Laumālie, ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ka ko e Taha pē. Fakatapu ki he fānau mo e makapuna houʻeiki. Fakatapu ki he kau ʻatoa, maʻu malanga mo Haʻa Matāpule. Fakatapu ki he faifekau sea mālōlō, tama e faifekau pule vāhenga Palani Manukau, ka ko e faifekau foki ʻa e Pēlia Sione Prescott. Fakatapu ki haʻa faifekau, kau Saione ʻi he efiafi ni. Fakatapu ki he tīkoni, kae ʻumaʻā haʻa lotu. Fakatapu ki he pekia ʻoku toka, ʻoku ne ui mo fakatahatahaʻi kitautolu ki he maʻunga kelesi makehe ʻo e efiafi ko eni. Sione Prescott. Fakatapu ki he fahu. Fakatapu ki he ʻulumotuʻa, kae ʻumaʻā e fāmili. Fakatapu kia Susana, ʻa Solina, kae ʻumaʻā Tēvita mo Mōsese. Fakatapu foki ki he uitou, Simele, ko e mamae ʻo hoko mo e husepāniti ʻofaʻanga. Fakatapu ki he toketā, ʻe Sieto. Fakatapu ki he hoa, faifekau sea mālōlō, kae ʻumaʻā e ngaahi faʻē kotoa pē. Tau kau fakataha ʻi Saione ʻi he fakamāvae. Ko e tamai, ko e husepāniti, ko e kui, ko e tangata malanga ʻa e Siasi Kominioni Kilisikite. Fakatapu ki he ongo sētuata, kae ʻumaʻā e faihiva, kau pule hiva, kae ʻumaʻā e kau hiva ʻeiki mo e kau ifi. Pea ʻoku ou fakatapu atu kiate kimoutolu kotoa pē, kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ʻi he efiafi ko eni. Ke tau maʻu hake ʻa e moʻui ʻa e tamaioʻeiki, ko e tamai tōnunga ko ē mo e fai fatongia he Siasi. Ko e lēsoni kuo u lau, ʻa e 2 Tīmote vahe 2 veesi ʻuluaki ki he 7. Mou meaʻi pē ko e kiʻi foha eni he lotu ʻo e ʻaposetolo ko Paula. Ko e naʻinaʻi ʻa e ʻaposetolo kia Tīmote ke tuʻu maʻu ʻene kātaki, koeʻuhi ko e ngaahi mamahi mo e ngaahi faingataʻa fehangahangai mo ʻene moʻui. Talaange ʻe Paula, Tīmote, ʻoku ke ʻilo ʻoku angalelei ʻaupito ʻaupito ʻa Sīsū Kalaisi. Angalelei, ʻoku angaʻofa, ʻoku anga faitotonu, ka ke tuʻu maʻu hoʻo kātaki ʻi he fakamoʻoni maʻa Sīsū Kalaisi. Mo e talaange, ʻene ongoongolelei. Tuku ke fakaivia koe ʻe Sīsū Kalaisi. Ke ne ʻoatu ha kelesi feʻunga koeʻuhi ko hoʻo malangaʻi mo hoʻo tuʻuaki ʻa e ongoongolelei. ʻI heʻene pehē, feinga ke fakahoko atu ki ha kau tangata falalaʻanga e meʻa kuo u akoʻi koe ki ai, mo fakahinohino koe ki ai, pea mo e kau tangata ko ia ki ha niʻihi kehe. Ke fakahoko ʻo lau ki toʻutangata ʻa e lelei ʻo Kalaisi Sīsū. ʻOku ou tui pē fāmili mo e siasi, kuo mou fanongo moutolu ki he hisitōlia e moʻui ʻo e tamaioʻeiki. Ko e sōtia lelei ʻa Kalaisi. Ko e sōtia lelei ʻa Kalaisi. ʻIkai pē hoʻo ʻinasi he mamahi ʻo taau mo e sōtia lelei ʻa Kalaisi Sīsū. Kuo maheni ʻaupito ʻaupito mo e pekia. Pea kuo mou meaʻi ʻe siasi ʻa e natula mo e ʻulungaanga ʻo e pekia. Ko e tama pē ia ʻoku fakalongolongo. Ko e tama ʻulungaanga melino pē ʻa Sione ia. ʻOku tau ʻilo pē hono ʻulungaanga ʻi he lotu. Ko e tama ngāue mālohi. Ko e tama talangofua. Ko e tama mateaki. Ko e tama naʻa ne feilaulauki ʻene moʻui ʻi heʻene ngāue naʻe fai. Mahino pē kiate kitautolu hono fatongia ko e setuata fale ʻi he siasi. Naʻa ne tokangaekina ki he maʻa ʻo e falelotu, ʻo e holo, kau ai mo e kāpaka. Naʻa ku ʻi heni pē mo e hoa, pea mau hiki atu ki Tonga he 1997, kuo ʻosi setuata fale pē ʻa Sione. Mau foki mai he 99, fai mai e fononga, kei setuata fale pē ʻa Sione. Tau fetongi pē ʻe Leveki mo ʻOfa. Pea fetongi mai he taimi ni ʻa e fatongia setuata fale. Naʻe hanga ʻe Paula ʻo fakatātā e Kalisitiane ʻoku hangē ko e sōtia lelei ʻa Kalaisi. Tautautefito kiate kinautolu ʻoku loloto ʻi he ngāue ʻa e siasi. Naʻe mātuʻaki mahino lelei e fakatātā ni ia ki he kau Loma mo e kau Kalisi koeʻuhi ko e meʻa naʻa nau maheni mo ia ʻa e sōtia. Naʻe tokangaʻi ʻe Paula ʻi he moʻui ʻa ha sōtia ʻoku hangē pē ko e moʻui ʻa e Kalisitiane. Ko ia ʻa e ʻuhinga naʻa ne fai ai e faleʻi ko eni kia Tīmote, Tīmote, ʻikai pē hoʻo ʻinasi he mamahi ʻo taau mo e sōtia ʻa Kalaisi. He ko hai ʻe fiemaʻu ke mamahi mo faingataʻaʻia? Ka ko eni e meʻa naʻe ʻuhinga ki ai e ʻaposetolo kia Tīmote. ʻUluaki, ko ʻene ngāue. ʻI he moʻui ni kuo ui ha taha ke hoko ha sōtia, kuo pau ke ne tokanga taha pē ki he fatongia kuo ui ia ki ai. ʻOku ʻi ai e kupuʻi lao ʻa e puleʻanga Loma ʻoku pehē, ʻoku tapu ke toe kau ha taha ʻoku lolotonga kau ki he ngāue fakakautau ʻi ha toe meʻa kehe. ʻOku tapu. Kapau ʻoku ke kau ʻi he ngāue fakakautau, ʻoku ʻikai te ke toe ngofua ke toe kau koe ki ha meʻa kehe. ʻOku pehē pē ʻa e fakakaukau ʻa e ʻaposetolo ki ha taha Kalisitiane, ʻa ia kuo pau ke fakatefito mo fika ʻuluaki ʻa e tokotaha ko ia ʻa ʻene lotu mo ʻene fakafeangai ki he ʻOtua. ʻOku ʻOku ʻikai ʻuhinga eni ke tapui ʻaupito e Kalisitiane mei he ngaahi meʻa fakaemāmani kotoa pē koeʻuhi ʻoku ne lolotonga nofo ʻi māmani. Ka ko e tuʻukimuʻa taha ʻene fai fatongia, ʻoku ne fai ke fakamoʻoni maʻa Kalaisi. Fakamoʻoni ʻene loto ki hono ʻOtua. Ko ia e meʻa naʻe tokanga ki ai ʻa e ʻaposetolo kia Tīmote, mo ʻene tokanga ki he taha ʻo e Kalisitiane ʻi heʻene fai e lotu, ke fika ʻuluaki mo tuʻukimuʻa taha pē ʻene tokanga ki he ʻOtua. Ko Sione, ko Sione pē. Ko e mafai, mo e ivi, mo e poto, mo e maama naʻe ʻia Sione ʻi he pekia, ko ia naʻa ne fai ʻaki hono kiʻi fatongia ko e setuatapa. ʻAki hono lelei, ʻaki hono ivi kotoa mo ʻene poto. Ua ko ʻene talangofua. Ko e taha eni ha ngaahi meʻa tefito mamafa ʻaupito, ʻaupito, kuo pau ke tomuʻa akoʻi ha taha teu he sōtia, pea ne toki fakahoko e fatongia sōtia. Kuo pau ke mahino ko e tokotaha talangofua. Pau ke mahino ko e tokotaha talangofua ia. Taʻefehuʻia ki he ngaahi fatongia fakasōtia. ʻOku ʻikai ke fakafalala ʻa e hao e kau sōtia mei he kakai kehe. Ka kuo pau ke ne tokanga, talangofua ʻaupito, ʻaupito ki he ngaahi fekau ʻoku ʻoatu kiate ia. Ko e taimi ʻoku ʻi he maaʻi tau ai e sōtia, ko ia ia ʻoku ʻikai fai tuʻutuʻuni. Ka ko e tuʻutuʻuni ʻoku haʻu ia mei he ʻEikitau. He ko e konga ia ʻo hono fatongia. Ko e sōtia ʻoku ne fakaongo pē ki ha tuʻutuʻuni pe ha fekau ʻoku fai mai ʻe he ʻEikitau kiate ia. Ko ia e faʻahinga talangofua e Kalisitiane ʻoku tokanga ki ai ʻa Paula kia Tīmote. Kuo pau ke ne ako ke moʻui talangofua. Neongo e faʻahinga faingataʻa, pe neongo e faʻahinga mamahi mo e fakatanga, kuo pau pē ke ne moʻui talangofua. Ko e fuofua fatongia e Kalisitiane, kuo pau ke ne talangofua ki he leʻo mo e finangalo ʻo e ʻOtua. Mahino kiate kitautolu ʻa ʻĒpalahame. Naʻe ʻikai toe fehuʻia ʻe ʻĒpalahame ʻa e fekau mo e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua kiate ia ke tuʻu ʻo ʻalu ki ha potu naʻe ʻikai ke ʻilo ia ko fē koā ʻa e potu ko ē. Ka naʻe tuʻu ʻo ʻalu. Naʻe talangofua ki he fekau ʻa e ʻOtua. Mou meaʻi, naʻe fou mei ai e ngaahi tāpuaki ki he toʻutangata mo e toʻutangata. Koeʻuhi ko e hā? Ko ʻene talangofua. Ko Sīsū e tuʻukimuʻa taha ʻo e moʻui talangofua. Lolotonga naʻe kei māmani ʻa Sīsū, naʻa ne talangofua kakato ki he leʻo mo e finangalo ʻo ʻene Tamai ʻo aʻu ki he kolosi. Ko ia e faʻahinga talangofua ʻoku tuha, ko ia e faʻahinga talangofua ʻoku faʻahinga mo e Kalisitiane. ʻOku taau ke fai pehē ʻa e Kalisitiane. Tautolu ke sīpinga ʻaki ʻe he Kalisitiane ʻa e moʻui talangofua ki hono ʻOtua. pe ko hono taki, pe ko hono pule. Ko Sione ko e tamaioʻeiki ʻo e talaʻofa. ʻO mou meaʻi, ʻe puʻi e lahi mo e siʻi ʻia Sione. Ka ne fai. Mou meaʻi ʻe siasi, ko e taimi ʻoku tau holo ai, ko e tūtī ʻa Sione ʻikai pē ke ʻosi. Kae ʻoua pē kuo ʻosi e kakai mei he holo. Ko e toki ʻosi ia ʻa e tūtī ʻa Sione. Naʻa ne talangofua ki hono fekau ʻi he taimi kotoa pē. Naʻe ʻoatu atu. Tolu, ko e feilaulau. Ko ʻene feilaulau. ʻOku ʻikai ko e tefitoʻi fatongia pē ʻo e sōtia ke ʻohofi ʻa e fili, ka ke ne maʻu ha loto feilaulau. Koeʻuhi ke ne lava feilaulau ʻi heʻene moʻui maʻa kinautolu ʻoku ne maluʻi. Ko e fakahoko fatongia ʻa e sōtia ʻi he malaʻe ʻo e tau, koeʻuhi pē ko hono fonua mo hono kakai. Ko e ʻulungaanga mahuʻinga ia ʻo ha sōtia. Ko ʻene maʻu ha loto feilaulau. Koeʻuhi pē ko hono fonua, ko hono kakai, mo hono ngaahi kaungāmeʻa. Ko e moʻui pē ia ʻa e ʻEiki. Manatuʻi maʻu pē tokanga ʻa Sione ki he pākini ko. Fiemaʻu pē Sione ke tau e ngaahi meʻa lelei ʻi hono tūkunga totonu, totonu ke pākini. Pea ka tau e ngaahi meʻa lelei ʻi loto, kuo ʻa Sione ki loto falelotu, ʻo ui e kakai ʻoku nau tau ʻi loto, ke ueʻi ʻenau ngaahi meʻa. Ko e faʻahinga loto pehē ke maʻu ʻe he Kalisitiane, koeʻuhi ko e moʻui feilaulau. Kuo pau ke teuteu maʻu pē ke feilaulauʻi ʻene moʻui mo ʻene ngaahi fakaʻamu, koeʻuhi ko hono ʻOtua mo hono kakai. Kuo pau ke feilaulauʻi ʻene moʻui, koeʻuhi ko hono ʻOtua mo e kakai ʻoku ne tauhi. Neongo pē pe ko ha kiʻi leka ʻoku ne fiemaʻu ha meʻa, ʻe fai pē ʻe Sione. ʻE fai pē ʻe Sione. Ko e meʻa naʻe ʻiloʻi ʻe Sione. Ka ʻi ai ha taha naʻe ʻita kia Sione, ʻoku ʻikai ke pehē mai ʻe Sione pe ko e hā ʻa e ʻita mai ki ai. ʻIkai ke pehē ʻe Sione pe ko e hā e ʻita mai ki ai. Tokanga pē ʻa Sione ke fai ʻene ngāue. Naʻa ne feilaulauʻi ʻene moʻui ke fai ʻene ngāue ki he lelei taha. Ki he lelei taha. Ke ne ʻilo ʻoku maʻa ʻa Saione. Ke ne ʻilo ʻoku maʻa e holo. Pea tūkunga mālie e ngaahi meʻa kotoa ʻi holo. Ke ne ʻilo ʻoku tūkunga mālie e ngaahi meʻa lelei ʻi he pāki. Naʻa ne feilaulauʻi ʻene moʻui ki he lelei taha ʻo e fatongia naʻa ne fai. Fakaʻosi, ko ʻene mateaki. Naʻa ne mateaki hono kiʻi fānau. Naʻa ne mateaki hono kiʻi fānau. Ko e tefitoʻi ʻulungaanga ia. ʻUlungaanga totonu ia ʻo e sōtia, ʻa e pau ke ne hoko ko e tokotaha mateaki. Ko e tokotaha kotoa pē ʻoku hū ke hoko ko ha sōtia, kuo pau ke ne fai e sākalamēniti, ʻa ia ko ʻene fuakava ia ke ne hoko ko e sōtia mateaki maʻa hono tuʻi mo hono kakai. ʻOku pehē pē ʻa e fakaʻamu ki he Kalisitiane. Ko e ʻuhinga ia naʻe fakatātāʻaki ʻe ʻAposetolo kia Tīmote, ʻoku tatau e sōtia lelei ʻa Kalaisi mo e Kalisitiane ʻoku tauhi talangofua ki he finangalo ʻo hono ʻOtua. Fika ʻuluaki. Ko e sōtia, kuo pau ke ne mateaki ʻa hono fatongia. ʻOku pehē pē ʻa e fakaʻamu kiate kitautolu e kau Kalisitiane, ke tau hoko ko e kau mateaki, pe ko e kau sōtia mateaki ʻa Kalaisi. Ko e sōtia mateaki ʻe tau, pea kapau ʻe mate ai, pea mate ai. He naʻe ʻosi fuakava ke fai pehē. Ko ia e faʻahinga mateaki naʻe aʻu ʻaki ʻe Sīsū ki he kolosi. Pea ko ia e faʻahinga mateaki ʻoku taau ke loto ʻaki ʻe he Kalisitiane kotoa pē. Koeʻuhi ke ne mateaki ʻa Kalaisi. Neongo pe ko e hā ha meʻa ʻe hoko ʻi he fonongaʻanga, ʻi he moʻui, ʻi hoʻo aʻu ki ha fakafokahū ʻi he matapā ʻo mate, ʻoku ne kei mateaki ʻa Kalaisi. ʻO aʻu ki he ke tau kai mei hotau ʻinasi ʻi he mamahi ʻo taau mo e sōtia lelei ʻa Kalaisi. Naʻe fai mateaki pē ʻa e pekia ʻi hono kiʻi fatongia naʻe ui ia ki ai ʻi he ngaahi taʻu lahi ʻaupito. Taimi lahi ka fai ha meʻa ʻi holo, ʻe ʻosi kotoa e kakai, ʻo aʻu foki ʻa Mele mo ʻAisolina ki ʻapi, ʻe kei nofo pē ʻa Sione Pelesikoki he holo. Ke mahino tūkunga mālie mo maʻa. Naʻa ne fai mateaki hono kiʻi fatongia. Kāinga, ko e ako mo e fakalotolahi kiate kitautolu. Ko e hā ho kiʻi fatongia ʻoku ui koe ki ai? Ko e hā ho kiʻi fatongia, pe ko e hiko veve, pe ko e tafi, pe ko e tulinga? Ko e ke te fai mateaki. He ʻoku ʻikai ko e fai ki he tangata, ka ko e fai ki he ʻOtua. ʻE lau ko e sōtia lelei kita ʻa Kalaisi, ʻo kapau te te hoko ko ha Kalisitiane lelei. Ko e Kalisitiane lelei, ko ha taha ʻoku ne fakamoʻoniʻi ʻene Kalisitiane ʻaki ʻene ngāue, ʻaki ʻene talangofua, ʻaki ʻene feilaulau, pea ʻaki ʻene mateaki ki he ʻOtua. Neongo e fepaki mo e mamahi, mo e faingataʻa, mo e fakatanga, ka ʻoku ne ʻilo ʻoku fai ki he ʻOtua ʻa e fatongia ʻoku ui ia ki ai. Ko eni e faleʻi naʻe fai ʻe he ʻaposetolo kia Timote. ʻOku tau ako mei he moʻui ʻa e pekia, ʻene fakahoko fatongia naʻe fai ʻe Sīsū. Ko hono lelei taha naʻe fai ʻaki ʻa e fakahoko hono fatongia, naʻe feilaulau ʻene moʻui, naʻa ne mate ʻaki hono fatongia ki he lelei taha. Mele, ʻiloʻi pē koe ʻa e ʻulungaanga ʻo Sione. Susana mo ʻAsolina. Tēvita mo Mōsese. ʻOku ou tui pē ko e ʻuhinga mo e tō ʻa e moʻui ʻa e Pōtapu. Neongo ko e tauhi falelotu, neongo ko e tauhi holo, ʻo tokangaʻi e kāpā. Ka ne fai ʻaki hono lelei. Ka ne fai ʻaki hono lelei. Ka ʻoku ʻilo pē ʻe he siasi hono kātoa ʻa e anga ʻene ngāue, ʻa e tōʻonga moʻui naʻa ne fakahā ʻi he siasi. Ko e tokotaha naʻe fai mateaki, naʻe feilaulauʻi ʻene moʻui, ʻene ʻilo ko ʻene kiʻi ngāue ko e fai ʻaki hono. Naʻe fai ʻaki hono ivi kotoa mo e mafai naʻe ʻiate ia, mo e maama naʻe ʻi ai. Ko Sīsū Kalaisi. Naʻe foaki ʻene moʻui. Naʻa ne mate he tuʻutuʻuni mo e fekau ʻa e ʻOtua ko e Tamai. Koeʻuhi pē ko koe. Naʻa ne ikuna ʻa e kolosi, hētesi mo faʻitoka. Pea fakalangilangiʻi ia ʻe he ʻOtua ko e Tamai. ʻE pehē pē, ʻe pehē pē taha fakahoko fatongia, ʻoku ʻi ai hono pale. ʻOku ʻi ai hono pale ʻo e fai mateaki mo e fai ki he lelei taha, ʻo fai ʻaki e finangalo ʻo e ʻOtua. Sione, muʻomuʻa. Fakamālō atu he sīpinga moʻui mo e tōʻonga mo e ʻulungaanga naʻa ke fakahoko fatongia ki he siasi. ʻO tokoni ange kimautolu he fai fatongia ʻoku mau fai ʻi he ngāue ʻa ia ʻoku fai ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Kole ke u hanga ʻo tau hiva, 505. 505. Sōtia ʻo e tau lelei, laka atu, maʻu ho loto, ʻoua ʻe teki, laka atu. Puke maʻu ʻa e palōmesi, ʻikai lava hoʻo ueʻi, ʻe tau kotoa ʻa heli, laka atu. Muimui he Sikaina, lafi he pou afi. Ko e angi ai pē ia. Laka. Ke tau. ʻOku puli ʻa e ʻamui ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko ia pē kuo ke tuʻutuʻuni ke mau fāfā atu muʻa ʻo ʻalu atu he poʻuli he kumi ʻa e fonua. ʻOku ʻilo ʻeku tamaí te u tuku pē ki ai. ʻOku fiemālie ke ʻilo pē tuʻunga ʻo fumai. Fakafetaʻi ʻoku ʻilo ʻemau tamaí. Ko e fakafetaʻi ia he houa. Koeʻuhi ko e moʻui ʻa e tamai kuo toka ʻi homau lotolotonga. Sione Prescott. Ko e sevāniti ʻa e ʻAfiona. Ko e tamaioʻeiki ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻaho ni kuo ne taʻataʻalo mai kiate kimautolu. Ko e ʻaho ni kuo ke ui mai ke ʻalu atu au ʻo maʻu ʻa e mālōlō. Ko e fakafetaʻi ia homau loto. He mahino kiate kimautolu, naʻe fai tūkuingata, naʻe fai mateaki, naʻe feilaulauʻi ʻa ʻene moʻui ʻi he fatongia naʻe ui ai ia ki hoʻo ngāue. Fakafetaʻi ki ho ʻAfio. ʻOku ne ʻomi ʻa e ako kiate kimautolu. ʻA e moʻui mateaki, ʻa e fakahoko fatongia ki he lelei taha, ʻo hangē ko e sōtia lelei ʻa Kalaisi. Ko ia ia e meʻa naʻe ʻuhinga ki ai ʻa e ʻaposetolo kia Tīmote, Tīmote, ʻikai te ke ʻinasi he mamahi, ʻo hangē ha sōtia lelei ʻa Kalaisi Sīsū. Neongo ʻa e faingataʻa, pea neongo e fehangahangai mo e fakatanga, ka ko e tuʻu mo Kalaisi ʻe ikuna e meʻa kotoa pē. ʻOku akoʻi ai kimautolu. ʻOku ne toe ʻomi manatu kiate kimautolu he moʻui ʻa hoʻo tamaioʻeiki mo e fai fatongia naʻa ne fai. Mau ʻunuʻunu mai ke mau maʻangali, mau kātoangaʻi e moʻui ʻa hoʻo tamaioʻeiki, ʻa e moʻui melie. Ko e moʻui pē naʻe fakatōkilalo. Ko e moʻui pē naʻe fakavaivai. Ka naʻe fakahoko ʻi he ʻosi kiavelenga ʻa hono fatongia ko e sētuata fai. Naʻe mahuʻinga ki ai ʻoku maʻa ʻa Saione, ʻoku maʻa e holo, ʻoku tukunga mālie ʻa e pākingi, ʻo ʻikai ke ʻi ai ha faingataʻa ʻe hoko, ka ko e maau pē mo māʻopoʻopo. ʻOku mau fakamālō heʻemau tamaioʻeiki. ʻOku mau tui pē ko e ako ia ki he fānau. ʻA e tamai fakaʻakiʻaki mui. ʻA e tamai loto tō. ʻA e tamai fakavaivai. Ka naʻa ne fai hono fatongia ki he lelei. Ko e ako kia Susana. Ko e ako kia ʻAisolina, Kamā Tēvita mo Mōsese. tokoni ki heʻemau moʻui mo e fakahoko fatongia ʻoku mau fai lolotonga ʻoku mau kei maʻu ai. Tīmote Tokana. Ko ho fatongia ko e tala atu e ongoongolelei ko e kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi. Ko ho fatongia ke kei pipiki pē hoʻo tui ki he ʻOtua moʻui. Ko ho fatongia ke akonekina e kakai kotoa pē ʻaki ʻa e folofola. Ka ko e folofola moʻui ʻa e ʻOtua. ʻO hangē ko hono ʻohake koe ʻe hoʻo kui mo hoʻo faʻē, naʻe akonekina koe mei he folofola. ʻOtua Māfimafi, mau fakamālō atu he maʻu tamaioʻeiki. Naʻe ʻi ai ha tokotaha pehē ko Sione Pelesikoti ʻi he fāmili, ʻi Tauʻatoa mo Kolomotuʻa. Pehē ki he faifekau pule, ongo sētuata mo e Siasi Tominioni Queensland. Pea mau maʻu lelei ʻi hoʻo tamaioʻeiki. ʻOku akoʻi kimautolu ko e hā pē ha fatongia ʻoku ui kimautolu ki ai ke mau fai ʻaki ʻa e ʻosi pia velenga. Pea ke mau fai mātiaki. Feilaulau ʻemau moʻui. ʻO hangē ko ia Sīsū naʻa ke feilaulau ʻi hoʻo moʻui. Naʻa ke mateʻaki ʻa e tuʻutuʻuni mo e fekau ʻa hoʻo Tamai koeʻuhi pē ko kimautolu. Kapau naʻe ʻikai te ke feilaulau ʻi hoʻo moʻui, ko e fakaʻofa ē ka ko kimautolu. Ko ia ʻoku mau fakafetaʻi atu ia. Ko e sīpinga ia naʻe fakahoko ʻaki ʻe he pekia hono ngaahi fatongia. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau kole ki he ʻAfiona. Ko e malaʻe ʻoku fai mo e uitou Simele, kae ʻumaʻā e fānau mo e makapuna mo e fāmili, ʻoku mau lotu ki he ʻAfiona. ʻOmi ʻa e nonga mo e fiemālie, koeʻuhi ko e malaʻe ʻoku fai. ʻApongipongi, heʻikai te nau toe sio ki he tamai ko eni, ki he husepāniti ko eni, ki he kui ko eni. Kuo mole atu mei he loto fale fāmili. Kuo mole atu mei he loto fale ʻo e siasi. Kuo mole atu mei he loto fale ʻo e fonua. Ka neongo ʻoku mau lau ko e fakamasiva kiate kimautolu, ka ko e fakakoloa ki loto ʻi taua. Moʻoni pē ʻa e ʻaposetolo kuo ne lava e tau lelei, lava e fakapuepue, kuo ne ikuna e loma naʻa ne fai, kuo ikuna, kuo ne maʻu e fuka, kuo ne maʻu e pale ʻavalani. Ka kuo hū atu ia ki loto ʻitāniti na. Kau fakataha mo e kau ikuna, he hiki ho lāngilangi mo feilaulau fakafetaʻi kiate koe. Koeʻuhi pē kuo ne ikuna e tau naʻa ne fai ʻi māmani ko ē. Ke mau fakamālō atu ia kiate koe. Mau hapai atu e ʻulumotuʻa, hapai atu e fahu, ʻi he fāmili kotoa pē, kotoa pē. Kae ʻumaʻā e kaungāmeʻa, ʻa e ongo sētuata mo e siasi, faifekau pule, mau fakamālō naʻe ʻi ai e taha pē. Ko ia ko ʻemau lotu ia, ʻEiki, fai tokoniʻi kimautolu ke mau fai lelei maʻu pē he moʻui, fai lelei maʻu pē he fakahoko homau ngaahi fatongia. Tuku pē ke lāngilangiʻia e ʻAfiona. Kae tuku pē ke hoko ia ko ha sīpinga ki he kaungā moʻui. Mau fai fatongia lelei ʻi hoʻo ngāue. Mau hapai atu faifekau sea mālōlō mo e teu fakakakato ʻo e failotu fakaʻosi ʻo e fakamāmā ʻo e pō ko eni. ʻOmi kelesi, ʻomi ivi mo laumālie ke tākiekina teu kuo ne fai ʻi hono laumālie. Tokoniʻi kotoa pē, kotoa pē ngaahi folofola ko ia. Fakafiemālie ki he uitou, ki he fānau, kae ʻumaʻā e fahu mo e fāmili. Tāpuaki mai faifekau pule mo e teu ʻo e folofola ʻo e ʻapongipongi. Fakakelesi ia, tuku ho Laumālie ke tokoni mai ke mo teuteu ʻa e fekau ʻo e ʻapongipongi na. Hoko kotoa pē ko e fakanonga ia. ʻOtua, mau fakafetaʻi maʻa e folofola. Tuku pē ke hoko e folofola ko e tūhulu. Hoko e folofola ko e kāpasa ke laka mo ʻemau moʻui he māmani ko eni. Mau fakafoki e lāngilangi mo e kolōlia ko hoʻo kotoa pē ia. Ko e lotu ia mo e fakafetaʻi ʻi he huafa ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ʻemau Fakamoʻui. ʻAmeni. Tapu ki Heʻene ʻAfio, Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻafio ʻi hotau lotolotonga mai. Tapu ki he houʻeiki, matāpule, tapu ki he Palesiteni ʻo e Mālō, kau pule ʻo e vāhenga tau. Tapu ki he kau ʻOtonipi, Siu, Utah. Tapu ki he faifekau, tapu ki he tuʻi. Tapu ki he Siasi Kaminioni, Faiva, Kaminioni. Tapu atu kiate kimoutolu, tapu atu ki he fānau. Tapu ki he fahu. Ne Prescott ni no Fusi. Tapu mo e fāmili kātoa. Kimoutolu ʻoku tau pē mou meʻa mai ki he leʻo ʻo e ʻOtua ni. ʻOku ou fakafofongaʻi atu e fakamalanga, fakamālō lahi. Kau foki fānau, Tēvita pea mo Susana, mo Angelina pea foki Mosese, pea kia Manu, Teina, fāmili kātoa. Fakamālō lahi atu ki he Setuata, pea mo e Siasi, mou fakatā mai homou koloa, homou fale, homou hila, mo e meʻa kotoa ko ia. Fakakātoa ai ʻeku fakamāvae, fai atu e folau ʻa e tamaiki ko ia. Mālō atu hoʻomou meʻa mai, tokolahi ʻaupito, fiefia. Tou, mo e foki fāmili. Tāpuni pē tuʻo 4 ki he 8. Pea ʻoku malangaʻi ʻe he Mātuʻaki e hiva ko ē. Faʻē lelei ʻa e kalata mai ha fale. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e Tōnounou Tapu ʻa e ʻOtua ʻi hotau fonua. Fakatapu ki he Poto Tapu. Fakatapu atu ki he Faifekau naʻe ʻalu ʻa e poupou fakalaumālie ʻo e efiafi ko eni, naʻa tau toki fanongo ai. Fakatapu atu ki he Ongo Taulaʻeiki Fakapā Sea Mālōlō, Lotolā, kae ʻumaʻā e Faifekau Pule Mālōlō Manukau. Fakatapu ki he fahu, tapu ki he Sione Pēsikopi, kuo ne fakatahatahaʻi kitautolu ki he paʻanga Kilisimasi kehe ko eni. ʻOku muʻa ʻa e faingamālie ko eni ke tau hoko atu ai ki he polokalama makehe ʻa e Siasi, ko e polokalama hiva fakafetaʻi mo e manatu melie ki he moʻui ʻa Sione Pēsikopi. Ko e efiafi ni, ko ʻetau polokalama ʻoku anga pehē ni. ʻI he pē ʻoku fakafeʻiloaki atu ko eni, kole ki he kau hiva mo e kau uifi ke teuteu mai ʻa e ʻuluaki himi, ko e 362, ʻa ia ʻe lava pē he sitetuata, ka te ne ʻoatu ai pē ʻa ʻetau lotu kamata ʻo ʻetau polokalama manatu melie. Ka hili ʻetau lotu kamata, ʻe lau atu ʻetau lēsoni. Pea ka hili hono lau atu e lēsoni Saame 95, hivaʻi ʻe he kau hiva ʻa Sione Pēsikopi ʻa e Saame 95. Ko ʻetau ngaahi manatu melie heni ʻe fakahoko ʻi he efiafi ni. Ko e manatu melie ʻa e ongo sētuata ʻa Fale Mālōlō, ʻa e ko e Siasi, ko e ongo sētuata ko eni, naʻa na ngāue taʻu lahi, pea mo e pekia, ʻa ia ko Fifita Filipe Talanoa, pea mo ʻInoke Taufa. Ka hili ʻa e manatu melie ʻe fai ʻe he ongo sētuata ko eni, mālōlō ko eni ʻa e Siasi. Pea te tau fanongo leva ki he manatu melie ʻa e taha e kalasi ʻaho, pea pehē foki ki he tuʻunga faingamālie ki he taimi ʻa e fāmili. Pea ʻoku fakaafeʻi pē ʻa e fāmili, ko hai kimoutolu ʻoku mou fakaʻamu ke manatu melie ʻi he ʻaho ni, fānau, ʻoatu faingamālie, ʻoatu faingamālie ki he mokopuna, ki he fāmili. Ka toki hili ia, ʻe toki fakakakato leva ʻa ʻetau polokalama he efiafi ni ʻe he sētuata. Ko e polokalama manatu melie ko e pō ko eni, ʻe toka ʻa e tangata ko ē ʻoku mou fanongo ki he konga ʻo ʻene moʻui, ʻa ia naʻe fakahoko atu ʻe he faifekau naʻa ne kamata ʻa ʻetau lotu kamata he efiafi ni. ʻE kole ki he sētuata ke kātaki mai ʻo ʻoatu ʻetau himi, ka hili ia ʻe fai pē mo e faifekau. Mālō. 362, 362, ʻi he lau. ʻEiki māʻoniʻoni, ʻUhi toputapu, takalima ʻo fōfongi ʻo ʻoatu ē. ʻEiki māʻoniʻoni, ʻoatu, ko e toko tolu, ko e taʻe. ʻEiki māʻoniʻoni, ʻoku kiʻi ʻo ʻafioʻanga ʻi he māmani. Ko hono ʻea he taha kuo ʻilo ʻa e ʻOtua, tau mamaʻo atu, ka he maʻu ʻea. ʻEiki māʻoniʻoni, ʻoku ou punou atu mo e kau selafimi mo e hosite ʻo langi, ʻoku nau fomata ko ʻenau mamalu, ʻEiki ʻo fofonga. ʻEiki māʻoniʻoni, Tamai mo e ʻAlo, takalima ʻo pongipongi ʻoku ʻoatu ē. ʻEiki māʻoniʻoni, ko homau kautaha, ko e toko tolu. ʻE ʻOtua, mau fakateivaʻa ʻi hoʻo ʻanaʻi, ke mau fakamoʻoni ko koe ia ʻoku ke fakamāʻopoʻopo mai kimautolu, ke mau kau ki he tāpuaki ʻo e maʻunga kelesi mavahe ʻo e efiafi. Ko e ʻamanaki ni ke kamata ʻemau polokalama ʻo e hiva fakafetaʻi, kae pehē ki he ngaahi manatu melino. Ko ʻemau lotu, ʻemau fakatauange, ʻoua muʻa ʻe ʻOtua naʻa ke fakaʻatā tēvolo pea mo Sētane ka tuku ke faitāpuekina ʻaki kimautolu ʻa e ivi pea mo e toputapu ʻo e ʻAfiona, ʻe fai ʻaki ia ʻemau fakafinga, mau fakalāngilangiʻi ho huafa, koeʻuhi ko e moʻui mo e tamaioʻeiki naʻa ke fakaʻinasi ʻaki ʻa e fāmili kae pehē ki he siasi. ʻo tuʻunga ai ʻemau ʻunuku ʻi ho ʻao ʻi he efiafi ko eni. ʻAtonai Sihova, ko koe homau ʻānokinga, ko koe homau matavai, ko koe ʻoku tuʻu ai ʻemau falala, ko ʻemau lotu, tuku ke hoko ʻa e hiva, pea mo e ngaahi talaloto, pea pehē ki he ngaahi manatu melie, ke fisikituʻa ai ʻa e lāngilangi ʻo e ʻOtua lahi ʻo māʻoniʻoni, toputapu mo tapuhā, ʻoku mau tauhi ki ai ʻi he feituʻulaʻā ni. Fakakakato mai ʻa e toenga fatongia ʻo e efiafi ni, kae ke pehē ke lāngilangiʻia ʻa e ʻAfiona ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku mau fai, ʻoku mau kole ʻi he mālohi ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko ia pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e lēsoni ʻe lava kia kitautolu ʻi he efiafi ni, ʻe kamata ʻaki ʻa e polokalama ʻa e kia Sione Pesikoti, toʻo ia mei he Saame 15, pea kapau kuo ne ʻosi pē ʻeku lau ʻa e Saame 15, ʻoku ou kole ki he kau hiva ke nau hivaʻi mai ʻa e Saame 15, lau mei he veesi. Haʻu ke tau hiva fiefia kia Sihova, ke tau mavava ki hotau makatuʻu fakamoʻuiʻanga. Tau ʻaʻahi kiate ia mo e fakamālō, tau faʻu hiva saame ki heʻene ʻAfio. He ko e ʻOtua lahi ʻa Sihova, ʻio, ko e Tuʻi fakaleveleva ʻo e ngaahi ʻotua kotoa. ʻA ʻene ʻAfio ʻoku ne faʻiteliha ki he lolofonua, pea ʻoku ʻoʻona ko e ngaahi tumutumu ʻi moʻunga. ʻA ʻene ʻAfio ʻoku ʻoʻona ʻa e tahi, he naʻa ne ngaohi ia. Pea ko e moana, ko e ngāue ʻa hono ongo nima. Tau ō ke tau hū mo punou, tau tūʻulutui ʻi he ʻao ʻo Sihova naʻa ne ngaohi kitautolu. He ko hotau ʻOtua ia, pea ko kitautolu ko e kakai ʻoku ne fafanga, mo e sipi ʻoku ne tauhi ia. Kole ki he kau hiva ke hivaʻi mai e Saame 15, fakahili pē ʻa e Saame, pea fanongo leva ki he ʻuluaki manatu melie, ko e hoko ia he kalasi ʻaho, ʻoku fofonga ia ʻe Sia Niulalotuʻu. Mālō. Fakatapu ki he fale tapu ʻo e ʻOtua. Fakatapu atu kia Tēvita Fīnau. Pehē kia Maikoloa Pilipiki. Pehē kia Siu ʻItaisa Tukutau. Kae ʻatā muʻa moʻoku ke u talangofua ʻi he fai ha fakamanatu, ha manatu melie ki Siʻi Sione Pelesitoni. Fakatapu foki heni ki he faʻu. Pea pehē kia Sione Pelesitoni. ʻOku mou meaʻi pē ʻi muʻa ki he motuʻa ko eni, ko hai Kelekisia Tuʻi au. Ko au e taki kalasi ʻaho ʻa e pekia ʻi he hoko ni. Naʻe taki kalasi ʻaho pē ʻa Sione mo Mele Pelesitoni he ngaahi taʻu lahi. Ka koeʻuhi naʻe ʻi ai pē ngaahi faingataʻa naʻe fepaki mo siʻena fononga, naʻe fakafoki ai hona lakanga. Naʻe fokotuʻu ai au ke u hoko atu e ngāue, pea tali pē mo e fakafetaʻi. Koeʻuhi ko e ngāue lahi naʻe fai ʻe he ongo mātuʻa ko eni mo e taʻu lahi ʻi heʻemau kalasi ʻaho. Ko ʻeku manatu melie kia Sione Pelesitoni, ko e tangata ngāue mālohi ʻa Sione. Ko e tangata ʻofa ʻa Sione. Ko e tangata talangofua ʻa Sione. Ko Sione, naʻe setuata fale ʻi he siasi. Ka ko e moʻui ʻa Sione, naʻe mahuʻinga pē kia Sione ke fai talangofua ki hono uaifi, pea ko ʻene lava ia, ka toki fononga mai ʻa Sione ke fai hono fatongia kuo ui ia ki ai ʻe he siasi. Ko e setuata fale, ʻo ne tokangaʻi ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻo e fale lotu. Ko e efiafi Tuʻapulelulu kotoa pē, ʻoku fai ai ʻemau kalasi ʻaho, ʻo fai pē ki honau ʻapi. Ka ko e meʻa ʻoku ou fakatokangaʻi ʻia Sione, ko e siana tokanga, pea ʻoku ne tokaʻi ʻa ʻemau ō atu ko ē ʻa e kalasi ʻaho ki honau ʻapi. Mau ō atu pē kuo ʻosi maau ʻa Sione. ʻOsi maau ʻene kumi ʻene ʻū meʻa ke ʻai ʻene kapati. Ka ko e hū ange ʻa Sione ki heʻemau kalasi ʻaho, ʻoku hū ange pē ʻa Sione ʻo tangutu pē he veʻe matapā, koeʻuhi ke kelesi pē ʻemau ngaahi pea siʻi hū atu ʻo tupa mai ai ʻa e kiʻi pone ngāʻi. Pea u lea ange kia Sione, Sione, ʻoku ʻikai ke u fiemālie ke ngāue ki ai. He ʻoku lahi ho fatongia. Ko e fatongia ki he siasi, ko e haʻu pē ʻo fai fatongia ʻi ʻapi ni, fai fatongia ki he kalasi ʻaho. ʻOku pehē ke ʻoua te ke toe helaʻia koe he ngaahi kapaki. ʻOsi pē lotu pea mau toki takitaha ʻo maʻu ʻene meʻatokoni ʻi hono ʻapi. Pea tali mai ʻe Sione, ʻE Sia, ʻoku mole pē hoku taʻu ʻapi heʻeku fiu motuʻa. Te u ngāue ʻaonga ki heʻeku moʻui mo hoku talēniti. Te u tauhi kalasi ʻaho. Pea neongo ʻoku ʻikai ke ma toe tauhi kalasi ʻaho, ka te ma kei poupou lahi pē kia koe, koeʻuhi ke fai e fatongia. Sione, ʻoku mau ʻofa lahi atu kiate koe mo e māvae kuo fai he kuonga ko eni. Tauange mo e ʻEiki ke ne tali hoʻo fononga, pea ke muʻomuʻa atu, ka ma toki muimui atu mo Mele. ʻI he taimi kuo tau feʻiloaki fiefia he funga e ʻofa, pea mo e tauhi ʻofa ʻa e ʻOtua kuo fai ki heʻetau ngaahi moʻui. Tuʻa ʻofa. Fakamālō lahi kia Sia Hiva Tuʻi ʻi he ʻomi ʻa e akonaki ni, he fakafofonga mai e kalasi ʻaho ʻa Sione. Pea ko ia ko e, pea ko hoʻo fanongo ʻa e ngaahi lelei lahi ʻo e ʻaonga, kae ʻumaʻā e ʻulungaanga ʻo e toʻa ko eni ʻo Toka. Pea ko e kau muʻa ʻi he fakamoʻoni atu. Pea ko e talanoa ia ʻa Sia ki heʻene paʻanga he uike ni. Pea ʻoku ou manatu mo au ki he taimi ko ia, ke mau mai he pongipongi Sāpate, kuo ʻosi kamata mai ʻe Sione ʻa e meʻa ʻoku tuʻu, kei tuʻu he taimi tuku e lotu, ka mo ʻene kiʻi poto vai māfana, ka mai ʻene kui ʻo ʻalu ki he kakai, ke nau maʻu ha kiʻi vai māfana. Taimi ʻoku fai ai e toʻu ako hiva ʻa e kakai tangata, kakai fefine, ʻoku ʻikai ha talitali ia ʻo e ako hiva, ʻoku tuʻu mai ʻa Sione ʻa e iputi. Ko e manatu pē ke mau faʻa talitali ko ē, mau faʻa ʻi fakataha, ko e ngaahi fefine ʻi he kava. Lava mai Sione ʻo ngaahi iputi. Pea pehē ʻa Sione, ka ʻoku ʻikai ha talitali, mo e ngaahi tō pai. Sione, kau fakataha pē mo Sia. ʻI he manatu pē ʻi he tōʻonga. Mamahiʻi pē ko e langata. ʻI he siasi. Tau hoko ki he hiva ʻi he kau hiva. ʻA e Taau mo e Lami. ʻOku tuku ko eni. ʻOku taau mo e Lami ne mate tāmateʻi. Ke fai ia koeʻuhi ke fakamolemole ai ʻetau ngaahi angahala, ka ko ʻetau moʻuiʻanga. Kau hiva, pea mo e Taau mo e Lami. Kanga ʻIloina Hante, Worthy is the Lamb. Ka hili ʻa e Taau mo e Lami, ko ʻetau fanongo leva ki he Setuata Fale. ʻA ia naʻe hoko atu, naʻe hoko atu pē mo Sione ki he mālōlō taha ʻetau Setuata Fale ʻa Sini Muhitau. ʻE hoko mai Sini. Ko ʻInoke Tau. Mālō. Fakamālō ki he kau hiva, ko e tui ʻa e kapai ʻa e tangata, ʻe ʻilo ke te ʻai ha uike ʻi he foʻi tapepa ko ē. Te tau hoko atu ki he, te tau fanongo ki he taha e kau sea fale, naʻe ngāue mai ia mo Sione, ʻi he fuofua taimi naʻe hoko hake mo Mele ʻi he lakanga ko e setuata fale. ʻInoke Taufa. Ka hiki ai ko Taufa, te tau fanongo leva ki he Potungāue Tangata. Potungāue ʻa Sione, ngaahi tīma pē ki ai. Potungāue Tangata, te nau ʻomi ʻetau hiva hoko hake ʻa e manatuʻi ko ē ke fai ʻe ʻInoke Taufa. Mālō. ʻOku ou kole ke u fai ʻa e fakatapu kotoa pē kuo ʻosi aofaki mei he fekau. Kae ʻatā moʻoku ke fakakakato e fatongia ʻoku ʻoange moʻoku he efiafi ni. ʻE fai ʻa e manatu melie ki he tamaioʻeiki ko eni ʻi heʻemau ngāue he potu siasi. Pea ko e ongo ē kuo ʻosi fai ʻe he faifekau ʻanenai ʻa e hono fakamatala ʻa e ngāue ʻo e tōʻonga moʻui ʻa e tamaioʻeiki ʻi heʻemau ngāue he siasi, naʻa mau ʻā fakataha pea mo e faifekau ʻe ʻi heni ʻo faifekau pule he vāhenga ngāue. Pea u ongoʻi ai ʻe au ia mahalo kuo tau ʻosi feʻunga pē ai. Ka neongo ia, ʻoku ou kau he fakamoʻoni atu ʻa e meʻa kuo lea ki ai e faifekau. Ko e tangata naʻe ngāue lelei, ko e tokotaha naʻe ʻatamai. ʻUlungaanga lelei. Ko e tokotaha ngāue mālohi. Ko e tokotaha longomoʻui. ʻEne fai ʻa e ngāue fakasetuata fale. ʻAneo kuo fai he faifekau ʻanenai ʻa e ongoongo ki ai ki heʻene ngāue. Ka ʻoku ou pehē tau feʻunga pē ai. Ka neongo ia, ka tuku pē muʻa ke ʻai ʻeku kiʻi manatu melie pē, nounou pē ke fakakakato ʻaki mo fakatau ki he meʻa kuo lea ki ai ʻa e faifekau, ʻene mate pea mo Sioni, pea mo e ngāue taua. Ko e mau fetaulaki mo Sione ʻi ʻapisiasi ni, naʻe pehē ni. ʻAmai Sione, ʻoku ou lolotonga setuata fale, pea mo e tangataʻeiki ko Simione Mohetau. ʻI he siasi. Pea ʻaumai Sione mo e fāmili, ʻikai ke mau maheni, ʻikai ke mau ngāue ʻo lave e lea Sione. Pea haʻu ʻo mau maheni, mau ʻosi ha uike ʻe ua. ʻAmai Sione, mo ʻene haʻu maʻu lotu Sāpate kotoa pē, ʻo mau maʻu lotu. Kau ia ki he tuʻunga, ko e mau mai ko ē pea mo Simione ko ʻo teuteu ʻa falelotu ʻo maau, ʻosi, pea fakamoʻui pea mo e maika, pea mau ʻo tuku mai ki mui mei hē, ʻo tali e kakai. Pea ko e ofiofi ko ē ki he falelotu, mau fanongo mai mau ʻo tepitepi ange ʻa e meʻa, ʻa e maika, ʻa e lea, ʻa e uongo pē foki e papato, ʻa e tepitepi ange maika. Pea pehē mai ʻa Simione kiate au, ko hai ena, ko hai atu na ko ha kiʻi leka ena ʻoku tuʻu hena. ʻAlu ʻo tātā mai maika. Ko e sio mai ko Sione ʻoku ue holo heni ʻo hangē haʻane sivi ʻa e ngāue pe ʻoku maau. Naʻe pehē ʻemau kamata ko ē mo Sione. Pea talamai ʻe Simione, ʻoku hangē ʻoku kiʻi fakatupu ʻita. ʻIkai pē ke u lea au, kae fai pē foki e meʻa ia. ʻOsi. Pea ko e ngaahi fatongia ko ē ʻi holo, ko e mai ai, fakaava e lotu ko Sione ʻoku tuʻu hake he tafaʻaki ʻo sio. Fakaava hake ʻa Feituʻu, ko Sione ʻoku tuʻu hake ai. Ko e talanoa ko eni, ʻoku ʻikai ʻo ʻaku loi, naʻa pehē ʻe Mele mo e fānau ʻo, ka naʻe ʻi ai ʻa Sione. Ko e feituʻu kotoa pē, ʻoku mai ai, ʻoku ʻi ai ʻa Sione. ʻI ʻapi, falelotu. Pehē pē ʻa Sione he hokohoko ai pē he Sāpate. Pea lele ʻemau ngāue, ʻo hoko ia ʻikai ke mau toe fuʻu tokanga maua ia kia Sione. Ko e lea pē ko ē he taimi ko ē ki he falelotu, ʻo mau fanongo mai ʻa e tātā lea ange maika. ʻOsi ʻilo pē maua ko Sione ʻo hina. Hangē ko ē ʻoku sivisivisiʻi ʻe Sione ʻa ʻema ngāue. ʻO aʻu ia ʻo mau lele ai mautolu, mau lele toko tolu, mahalo ʻe meimei taʻu ʻe tolu, mau lele toko tolu ʻemau ngāue. Tokoni ai. ʻO hoko ʻa Sione ia ko e tokoni. Ko e ʻosi ko ē e taʻu ko ia, pea fai e fili ko ē lakanga, pea u tō au kae ʻalu hake ʻa Sione. ʻAlu hake ʻa Sione ia ʻo tokoni kia Simione. Pea ko e taʻu ko ia naʻe siʻi mālōlō ai ʻa Simione. Pekia ʻa Simione. Pea toe ui hake au ʻe he siasi, ʻalu hake ʻa Sione ki hē, ʻalu hake au ʻo tokoni kia Sione. ʻO ma lele mai. ʻO hokohoko ai mo e ngaahi taʻu. Pea ʻoku setuata fale lahi ʻa Sione kau tokoni. ʻO ma ngāue pehē ai pē, pau ke ngaahi taʻu, kuo fetoʻaki e fili. Ko e tō he taʻu ni, lava he taʻu foʻou, pe taʻu hoko ʻo tō au, ʻalu hake ʻa e kiʻi fāmili ʻe taha. Ko e taʻu pē hono hoko, ʻalu hake au, ʻo pehē. Kae kei tuʻu maʻu pē ʻa Sione ia ʻi he setuata fale. Ka mau pehē, ka tau fetōtō pehē ai, Kae lava pē ʻa Sione ia. Ko hono ʻuhinga, mau toki fakasiosio ki mui, hangē tofu pē ko e meʻa naʻe ʻohake ʻe he faifekau heʻene failotu. Ko e tangata naʻe ngāue mālohi, ngāue lelei, longomoʻui, kātoa e meʻa, loto lelei. Pea hangē ko e lau, naʻa ne fai lelei, fai totonu, mo fai ʻofa ʻene ngāue. Pea, kae kehe, naʻa mau fai atu e meʻa, ʻio, malele mai ko ē mo Sione. Ko e ʻū kī ko ē homau ʻapi. Pea foʻi kī ʻe fiha. Pea naʻe toto mau meʻa ko tau falu ko lope meʻa. ʻAlu ʻa Sione ia ʻo ʻai ʻa e foʻi tautauʻanga kī mai naʻe mei fute taha. Hono lōloa ki lalo. Pea ko ʻene ʻai ko ē ʻo huka ki he leta hono talausese. Pea ko ʻene ʻalu holo, hangē ko ha fanga kiʻi fafangu ʻa e meʻa ko ē. Pea ko ʻene talu e ʻalu ʻa Sione mei hē, ka ʻoku te tau pē ʻo, ʻoi, ko Sione. Ko e pē pasi ʻa, ko Sione. Pea ko e taimi ʻe niʻihi, ʻa e kau leta, ʻoku nau pauku holo ʻi holo ka faʻanga ʻa Sione ʻo taʻofi. Ko ʻene ngaahi, ko e meʻa kuo nau ʻilo, ʻoi, ko Sione, nau ʻā, naʻe pehē ʻe. Pea naʻe aʻu ia ki he tuʻunga, ʻemau kaungā ʻe naʻe ui pē ia ko Sione Kī. Pea toki fili e palēmia ko ē ʻo Nuʻusila ko ē naʻe ui ko John Key. Ka kuo ʻosi anga mautolu he ui ʻo Sione, ko Sione Kī. Ko e maau, ko ina ko e hā, ko e maau. Meʻa kotoa pē maau. Ko e kī ʻoku ʻikai ke toʻo foʻi kī holo, ka ʻoku ʻai he tautauʻanga kī. Pea Sione, kī ange loki ko ē. Pea ne fā atu ʻa Sione pea ko e foʻi kī totonu pē ia. ʻA e matapā. Pea naʻe pehē ʻa e tōʻonga ngāue ʻa Sione heʻemau ngāue. Ko e loto lelei ia ʻi heʻemau ngāue. ʻO pāpano pē fālau ki ai mo e hā, mo e hā fua. ʻOsi ʻilo pē ia ʻe Sione. Longo pē ʻa Sione ia. Malimali pē ʻoku ʻikai hā ke u sio ha taimi kuo mofisi ʻa Sione pe mata ʻita pe ta. ʻO aʻu ki heʻema ngāue. Hala ke u sio ki ai ha meʻa ta. Ka ʻoku ʻalu ai e manatu ki he faʻu lea naʻe fai ʻi Tonga. Fai pē tā mo e lau, kae fai pē ngāue ʻa Sione Maʻa. Pea naʻe pehē ʻa Sione. Fai pē lau ia ko e meʻa fanu. Pato pē ngāue lelei pē ʻa Sione ia. ʻIkai ke Pea mo e ʻulungaanga lelei ko Sione. Fai ia ʻemau ngāue, ko hoku hoa foki, ʻoku faʻa kau he meʻa ko e ʻita vau. Pea ko e fai ia ʻemau ngāue, fakamaʻu hake mautolu e meʻa ko e tuha ki hē. Ko ʻemau meʻa ko e ki hē, pea ma Sione fakamaʻu mai ʻa tuku ki hē. Pea hiki hake ʻemau meʻa pau. Pea foki e meʻa, hanga maki meimei ʻulungaanga tatau mo Sione. Fakalongolongo pē, pea ngāue pē, meʻa ko e hoa. Pea ko e fai pē, pau mai pē ko e fanongo mai. Sione! Papa ke. Ko e fakapapa ke meʻa tu he ko e hako ai meʻa. Kae tuku pē ʻa Sione ʻo sio. ʻO sio ʻa pē ke na fesiofaki mo Sia. Kae fai pē ʻa Sia he tafulu mo e meʻa. Ko ʻene ʻosi pē ko e tafulu ʻa Sia, ko ʻene longo pē ʻa Sia mei ma Sione, Sia, kuo ʻosi. Tala pē ʻa Sia, ko ia, ko e tafulu ʻa. Ko ʻene tafulu ʻa Sione ʻo haʻu ki fale ʻo ʻi taua. Fai ʻa, ʻo vale pē, ʻo fanongo mai. Sione, ʻo, mo e tafulu. Mo e, tuku pē Sione ia. Ko ʻene ʻosi pē meʻa la fanongo mai ke pehē ʻa Sione. Sia kuo ʻosi. Ko ʻene ʻalu ia Sione. Pea faifai pea u ma talanoa mo ia ko e, ko e fai pē meʻa. Pea meʻa, ʻikai puai pē meʻa, meʻa tau ngāue. Sai pē ko e loto lelei kia Sione. Vaivai pea u maʻu ʻo kole fakamolemole kia Sione. He anga ko ē ʻo sia. Fakaʻali ʻa e kole fakamolemole. Mai ʻElekinoke, toka ke tala ko ē kia Sia. Ko pea kae la, ke tala ko ē ki ai. ʻE ko ʻilo, ko e ngaahi ngāue ʻoku fai ʻe Sia, ʻoku lava ʻe Sia, ʻoku ʻikai ke lava ʻe au. Mālō e hono lava ʻe Sia. Kau pehē, ʻe ko e hā? Ko e kole ʻa Sia, he ko mau koā pea mo Sia ʻo hela ʻetau ngāue. Ko koe ia ko e sitepu holo pē. Ko mau. Pea ʻoku ou fakamoʻoni atu kāinga mo e siasi, ʻoku ou tui pē au ʻoku tokolahi ʻoku nau ʻilo ʻema ngāue pea mo e tangata ʻi he ngāue. Ko e tangata ngāue mālohi, loto lelei, mo e longomoʻui. Ko Sione, ko e tangata meʻa vave. He meʻa ko eni ko e luelue. Ka ko e talanoa foki mo e mātuʻa, tau ʻi hala, hū mai ʻe ʻalu ki holo. Mo e ʻalu, ʻe vave, ʻe lue ko ē ʻa Sione. Mau fakakaukau ē, masi, kapau ʻe tānaki e foʻi ko Sione ki Uelingatoni. ʻE longomoʻui ko ē ʻa e tangata ʻi he ngāue. He ko e tangata naʻe ʻofa hono laka ʻi he fai ʻosi kia velenga ʻene ngāue ʻi heʻene fua e fatongia sētuata fale. ʻAlu pē ʻa Sione, fili pē he siasi hokohoko pē. Ko e toki aʻu pē ʻa Sione ki he tuʻunga ko eni, kuo ne maʻu ʻa e vaivai fakaesino, pea tali ʻe he siasi ʻene poaki ʻo tuku ʻa Sione ʻo mālōlō pea mei he ngāue. Naʻe ʻikai ko haʻane fakafisi, ka naʻa ne tali lelei ʻa e meʻa kotoa pē, ka ko e ʻoku lau ʻanenai, ʻikai ke ʻosi ange ʻemau ngāue, kuo ʻi ai ha anga ʻo Sione, pe ʻoku mofisi, pe ʻoku ne ʻomai ha faʻahinga fōtunga ʻoku taʻehoa mo taʻetaau ke te hanga fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai e loto ʻo Sione. Naʻe loto lelei pē ʻa Sione he meʻa kotoa pē. Ka ko ia ʻa e kiʻi manatu melie ʻo fakatatau ki he ongoongo ʻoku fai ʻe he faifekau ʻanenai, ko e moʻoni, moʻoni. ʻIkai ke mau lava ʻe mautolu ia ʻo fakatatau pe lava ʻo fai ʻa e fatongia ʻo tatau pea mo hono fai ʻe he tamaioʻeiki. Ko ia Sione, mau ʻofa lahi atu kiate koe. ʻAlu ā, ka mau nofo ʻo feinga ke tuitui, ke fai ʻa e ngāue fakatatau ki he founga naʻa ke fai, naʻe fakakoloa koe ʻe he ʻEiki, ka kuo ke ʻalu kae tuku mai ke mau tuitui fua atu ʻaki he hala kuo ke founga. Mālō ʻaupito. ʻOku fakamālō lahi kia ʻInoke pea mo e manatu melie ko ia kuo tau fanongo ai. Fai ʻa e manatu melie ʻa ʻInoke, tau manatu ki he lau ʻa Mātiu vahe 12 veesi 35. Ko e tangata lelei ʻoku fisikituʻa mei ai ʻa e koloa lelei ʻoku faʻo ʻi hono loto. Te tau hoko atu ki heʻetau hiva ʻa e Potungāue Tangata. Nau tukuʻi mai ʻenau foʻi hiva ko ē ʻoku Sione, ʻoku ʻamanaki nau tali ke nau ui ʻi he ʻaho Sāpate. Pea ka hili ʻa e hiva ʻa e tangata, te tau ʻave ʻa e fakamālie ʻa mai faifekau ʻa Miniasi Vuki, Faifekau Pule Vāhenga Taulanga, ʻe ka hoko ki ai pea mo e pule lava mai, mo e Taulanga, pea ne ʻoatu ʻene manatu lelei, pea ka hili e manatu lelei ʻa Miniasi, ko e kau hiva, ʻe nau toe ʻai mai ʻenau foʻi hiva ʻe taha, ke ʻiloʻi mo ʻiloa ʻa Kalaisi, ʻo tau toe hoko mai mo e se ko ta mālōlō, ʻi he talanoa. Tau mālōlō, mālōlō. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lolotonga. Fakafetaʻi ki he potu toputapu ni. Fakataha ke fai ʻetau lotu. Tau fakafeangai ki hotau ʻOtua. Tapu atu kiate koe Sīsū Kalaisi. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he tala fakatapu kakato kuo aofaki. Kae tuku pē ke u puke faingamālie ko eni ke fai ai ha kiʻi manatu melie ki he taʻokete ko eni ko Sione Prescott. Ko e pekia, ʻoku lahi ʻene fineʻeiki ʻi he fineʻeiki. Pea ko e lahi pē mo e fineʻeiki ia, ʻi mātuʻa ki heni, Losetoni, mo kinautolu ko e kau au ia he siʻisiʻi. Ko e taimi lahi, ma feohi mo Sione, naʻe ʻikai ke pehē ʻe Sione ʻoku lahi. 1 Tīmote vahe 6 veesi 6. Ka ʻoku moʻoni ko e meʻa fakakoloa ʻaupito ʻa e lotu moʻoni ʻo ka ongo mo e loto tokoni. Ko ʻOku lau pē e ngaahi manatu pē ni lahi, mo e ngaahi poupou fakalaumālie, ʻoku fai pē talanoa ʻi he Nuʻusila ʻa Sione. Ka te u manatu pē ʻi he taimi naʻe ʻi Tonga ai ʻa Sione. Ko Sione foki ko e tokotaha malanga hoko ia ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi Longolongo. Pea fai mai ʻena fai fatongia, toki hiki mai mo Mele, fānau. Ka ko e ngaahi ngāue ʻaonga mo maʻongoʻonga naʻe fai ʻe Sione ʻi Tonga lolotonga e fai fatongia ai ʻi fonua Tupou mo houʻeiki. Naʻe aʻu ʻa Sione ki he tuʻunga naʻe fili ʻe he Siasi ko e lakanga foʻou ia. Taimi naʻe introduce ange ai ki Tonga ʻa e Boys Brigade, ʻa e konifelenisi. Pea naʻe fili ʻe Sione ko e Brigadier ʻo e Boys Brigade ʻa e Siasi ʻo Longolongo. Ka naʻe hoko pē Sione ia ko e sōtia. ʻO hangē ko ʻetau failotu kamata ʻaho. He ko e natula ia ʻo e sōtia ko e fakaongoongo mo e talangofua. Naʻe ʻikai ke ngata ai, naʻe fili ʻe he Siasi ʻa e kiʻi potungāue pē ʻi Longolongo, ko e kiʻi potungāue pē naʻe fakahingoa ko e ʻOmi mo e ʻAtu. Pea ko Sione, ko hono sekelitali. Ko ʻenau fatongia, ko e tānaki e ngaahi meʻaʻofa mei he ngaahi feituʻu kehekehe ʻo tufa ki he kau uitou, kau masiʻi. Ko e taimi lahi naʻa ku fai fatongia pea mo Sione. Moʻoni ʻaupito e ngaahi talanoa ko eni ʻo ʻene moʻui ʻi Nuʻusila. ʻIkai ke toe hiki pē mei heʻene ngāue naʻe fai ʻi Tonga. Nofonofo pē ʻa Sione ʻi hono fatongia mo e fakamāʻopoʻopo. ʻI he taimi lahi naʻa ma ngāue pea mo Sione, ʻikai ke ha meʻa ia taʻemaama. Fakamāʻopoʻopo e meʻa kotoa. Ka ko e meʻa ʻoku mahuʻinga, he naʻe ʻikai ke fuʻu mahuʻinga kia Sione ia e vāhenga. Neongo ko e meʻa ia ʻoku ngāue ki ai ke maʻu ha kiʻi sēniti ʻo hino fāmili. Naʻe mahuʻinga kia Sione hono fatongia. Naʻa ne fai fatongia ʻo aʻu ki he tuku ʻa e kau ngāue ʻo kei fakamāʻopoʻopo pē Sione. Fakalotolahi pē naʻe fai ʻe Paula kia Tīmote. ʻO ka ō mo e loto tōpono, ko e loto moʻoni. Ka ʻoku ou tui ko e ako lahi ia kiate au, kae ʻumaʻā ʻa e loto fale ʻo e fāmili mo e siasi, ko e tōʻonga moʻui ʻa e tamaioʻeiki. Naʻa ne maʻu pē ʻa e nonga ʻa e ʻOtua lolotonga ʻoku ne kei moʻui. Naʻa ne maʻu pē ʻa e fiemālie neongo e masiva. ʻOku ou tui kapau naʻe sio ʻa ʻEseta pea mo Susana mo e kiʻi fānau, ʻe ngāue naʻe fai ʻe Sione ʻi Tonga, ʻe ʻikai ke nau lava ʻo sio ʻi he faʻahinga fua fatongia ʻa e tamaioʻeiki ni, koeʻuhi pē ko e ʻEiki. Naʻe hoko ʻa Sione ko e faiako, he ko e tangata sipoti. Naʻe ʻalu ʻa Sione ke ne tokangaʻi e ngāue ʻi ʻEua. Pea naʻa ne faiako ai ki he ngaahi timi sipoti ʻa ʻEua, mo meaʻi pē basketball. Ko Sione naʻa ne akoʻi ʻa e kau faiako basketball ʻa ʻEua. Pea fiti pē ʻa Sione ia mei Tonga ʻo aʻu mai ki Nuʻusila. He ko e tangata pē ia naʻe fai vave he meʻa kotoa pē. Meʻa mahuʻinga kia Sione ke ikuna ʻa ʻene timi. ʻOku ou tui ko e meʻa ia naʻe ʻofa ai ʻa Mele kia Sione. Koeʻuhi ko e faiako basketball ʻa Sione ʻi Tonga. ʻOku tau fiefia pea tau lau monū, tau lau tāpuaki. ʻOku ʻi ai ha taha pehē ke ne tā e fakatātā feʻunga mo hotau vaivai. Pea tau fou ai kitautolu ko eni ʻoku kei moʻui. Ko e hala eni kuo fatu ʻe Sione ke tau fou ai. ʻOku moʻoni, ko e meʻa fakakoloa ʻaupito ʻa e lotu moʻoni, ʻo ka ō mo e loto tokona. Fiemālie pē ʻa Sione he meʻa kotoa pē, he ko e tangata naʻa ne lotu moʻoni. Sione, toka he nonga mo e fiemālie ʻa e ʻOtua. ʻOku mau fakaʻapaʻapa atu mo saluti. Fakamālō lahi ki he faifekau, ʻAminiasi, pea mo e fakamanatu mai kiate kitautolu. Manatu lelei ka ne hanga ʻo ʻomai ʻa e moʻui ʻa Sione ʻi Tonga, ʻa e konga lahi, konga lahi kiate kitautolu, kiate kitautolu ki ai. Pea mo e fakamanatu mai kiate kitautolu meʻa lelei ʻa e lotu moʻoni, ʻo ka ō mo e loto tokona. Te tau hoko atu ki he hiva, ko e hiva te tau hoko ki ai, ko e ʻIloʻi mo ʻIloa ʻa Kalaisi ki he moʻui. Ko e talanoa ia ʻa Sione, ke ʻiloʻi mo ʻiloa ʻa Kalaisi ki he moʻui, pea ko e kaveinga fakalūkufua eni ʻa e fonua ʻa e fafine fakamāmala, kae ʻumaʻā foki hono ngāueʻi ʻe he kakai fafine, ka ko e talanoa ia ʻa Sione, ko e ʻiloʻi mo ʻiloa ʻa Kalaisi ki he moʻui. Ka hili ʻa e kau hiva, te tau fanongo leva ki he setuata mālōlō, Tevita Filipe Tanginoa, te ne ʻomai ʻa e kau manatu ʻi hono ako. Ka ka hili ko ia, ʻe kole ki he kau hiva ke hoko, ke ifi ke fakahoko ʻenau fasi, lolotonga e teuteu mai e fānau pea mo e fāmili, ke fakahoko atu ʻa ʻenau manatu ʻi hono ako. mai. Fakatapu foki ki he faifekau, siʻi kau sākalamēniti. Fakamolemole, kau hūfanga atu pē he fakatapu kuo aofaki ʻe he faifekau. Ka moʻoku faingamālie ke talangofua ki he fekau ʻo e efiafi ni. ʻOfa atu Mele, kae pehē foki ki he faʻahinga ʻo e fānau, koeʻuhi ko e efiafi fakakoloa ko ē, ʻa e ui kuo fai ʻe he taha mai ʻo e tau lava. Kuo u maʻu e fekau, ʻoku ou lolotonga ʻi he koula 3 ki he 4, mamaʻo mei ʻOkalani. Pea u palōmesi ange ki he sētuata ke u hiki atu. Pea ko ʻeku tauange pē mo hoku faingamālie ke hoko mai ai. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Koeʻuhi ko e faingamālie tau kau fakataha ai, pea mo e uitou, kau maʻu foki e kau mo e ʻulumotuʻa, kau tangataʻeiki faifekau, pea pehē foki ki he fakaʻeiki ʻo e pō ko eni. Ko e kapau ʻe fai ha manatu, mālō kau hiva. Tuku muʻa ke u kamata ai he manatu ni. ʻA e teu lahi kuo mou fai, koeʻuhi ko e ʻā fakaʻosi mo e fakafeʻao ki he uitou pea mo e meʻa fakaʻeiki ʻo e pō ko eni. Mo e tangataʻeiki faifekau, naʻe ʻikai ke kau ʻa Sione he hiva. Naʻe ʻikai ke hiva ʻa Sione he hiva ko ē ʻa Tony Brown mo King Sione. Ka kuo ʻalu maʻu pē ʻa Sione ia ʻo ʻave e kau hiva ki ha feituʻu ʻoku tuʻutuʻuni ke ʻave ki ai e hiva. Pea ʻoku maau ange ʻa Sione ia ʻi he toenga e kau hiva hono teuteu. Kapau ʻe pehē ko e hā ʻetau teuteu, ʻosi maau lelei mai ʻa Sione Prescott ia. Ko e tangata naʻa ne mateakiʻi ʻa e ui naʻe fai ki ai ʻe he ʻOtua ʻo fakafou mai ʻi he siasi ko eni. Pea fakatefito ai pē ha kiʻi manatu lelei te u fai he pō ko eni, ʻo hangē ko e 606 himi. Ko ʻeku ngāue tuʻukimuʻa ke lau ʻa e mālō ʻa e ʻOtua, ke tala ʻene ngaahi ʻofa kiate au ʻi he taʻu kotoa. Ko Sione Prescott, ʻeku manatu ki ai, naʻe ʻi heni ʻa Sione Prescott he 19, ʻi he meimei ki he 80 tupu. Lolotonga ia ʻo e ʻi heni ʻa e Toketā Palesiteni Mālōlō ʻAlifeleti Simoni. Naʻe ʻi ai, ʻikai te u fuʻu maʻu pau pe ko Ponsonby, pe ko North Shore, naʻe kamata mei ai ʻa e fāmili ni. Naʻe ʻi heni ʻoku kei iiki ʻaupito e kiʻi fānau, manatu pē ki ai ʻa Susana, pea mo e toenga ʻo e kiʻi fānau, ʻo nau kau mai ai ki he faiʻanga lotu ni. Tokolahi ʻo kimautolu, naʻa mau foʻou ʻaupito kia Sione Prescott. Pea ko e tangata naʻe ʻikai ke fakapuʻia ia ʻi ha meʻa ke fai. Lolotonga hū mai ʻa Sione Prescott, ʻoku mau feinga ke tā ko ē ʻene nō fakatau e fale ko eni. Pea ko e fai ko ē ʻemau fanga kiʻi feinga paʻanga, ʻoku hangē ko ē ʻoku ʻikai ke fuʻu tataki fēfē. Tangutu pē sētuata, tala mai, tālunga kalasi meʻa. ʻO mole pē kimautolu ia, he mau feinga paʻanga he māhina hoko, ʻe masia Sione ia. Pea ʻe masia pē ʻa Sione ia, he mau ngaahi feinga paʻanga, ke tā ko eni fuʻu fale ko ē. Toki fakalelei mai e fatongia ʻi mui. Mateaki ʻe Sione ha meʻa ē te ne ngāue mai ai ki he siasi. Ko e tangata, ʻe mou manatu ko ē kia Sione, ko e tangata naʻa ne fuʻu mateakiʻi ʻaupito ʻa hono fatongia. ʻI he ʻoku maheni pē ki ai ʻa e siasi, ʻi he tōʻonga moʻui, pea mo e mateaki naʻe fai ʻe Sione ki he siasi. Naʻa ne hoko ko e sētuata. ʻOku ou tui ʻe fehuʻia ʻa e lea ʻoku ou fai. Naʻa ne hoko ko e sētuata. Sētuata fakalaumālie ʻi he siasi. 2003, ʻalu e fuʻu kau hiva ko eni ki Tonga he konifelenisi. Lolotonga ko ia ko e mau meʻa fakahiki. Pea mahalo mei ngalo he sētuata ia ke fai ha fokotuʻutuʻu. Koeʻuhi ko e ʻalu, kau sētuata ʻalu, kau au mo au. Lolotonga ia ʻoku ou fakakaungātāmaki ngāue ʻa e siasi. Mau ʻalu kotoa. Toki ʻalu atu ʻa Sione ia ki he hoa ko ia ʻo e faifekau naʻe tataki nautolu he efiafi ni. Fakamolemole atu ki tahi. Lolotonga ia ʻoku ne faifekau pule ʻi Nuʻusila ni he vāhenga ngāue. Fakanofo ai pē ʻe Peseti ʻa Sione ko e sētuata ia leʻoleʻo ʻi he potu siasi. Naʻe ʻi ai mo e meʻa fakaʻeiki, naʻe ʻepa heni fakamolemole atu ki he fāmili. Ka naʻa mau ʻalu atu ʻo Tonga. Mau fanongo pē mei Tonga, naʻe lava lelei e ngāue he mateaki naʻe fai ʻe Sione Prescott heʻene tauhi heni ʻa e potu ngāue. Mau toki ō pē ʻo fanongo talanoa. Tamai Sione, lava pē malanga, lava pē mo e mau hiva, neongo naʻe toko ua pe toko tolu, ka naʻe lahi ai pē hiva fakamālō ʻa Sione. Ko Sione Prescott ia. Ko e tangata naʻe fuʻu ʻofa ʻaupito ʻi hono fatongia. Pea naʻa ne feinga ke fai totonu hono fatongia. Lolotonga ʻeku ngāue ko ia ʻi he potungāue, hū foʻou mai ka kuo ʻosi sētuata fale ʻa Sione ʻi he siasi. ʻOku ʻiloa e tokotaha ni ko e sētuata fale lōloa taha ia ʻi he potungāue, Sione Prescott. Naʻa ku hū mai lolotonga naʻe ʻi ai e palopalema lahi ʻi he siasi, koeʻuhi ko e kī ko eni tauhi ʻaki e holo mo e falelotu. Pea ko e pē ʻoku tā ange sētuata koeʻuhi kuo ongoʻi lahi ʻe Sione ʻa e ʻikai maau e ngāue he. Tā ange sētuata kiate au ko e hā e meʻa ʻe fai ko ē. Ko e tā ange, ʻikai ke Sione ko e hā e meʻa ʻe fai. Mai Sione. Fetoki e kī. Pea u fai leva ʻe au e fetuʻutaki mai ki hē, ʻomai silini ke fetoki e kī. Kau kī kotoa mai ʻi he siasi faifekau. Nau pehē mai ko e mona ke nau kī, loka e matapā ia. Ko e kiʻi matuʻutāmaki e mafoʻi ngāue ko ē ko Sione, ko Koeʻuhi ko e maʻala naʻe loki heni, mui heni he pala. Tā ko ē ko Tōmasi pē ko ē foʻi kikia. ʻEke ange ʻe Sione kia au ʻo talaange, fetongi e kī. Fetongi ʻe Sione. Tā atu setuata, ʻa Tōmasi ki he setuata, tā ange setuata, tā ange San Francisco. Tā atu ʻe Sione, tā ange Sione. Fekau ʻe Filipe. Pea tā ange ko ē ʻa Tōmasi kiate au, ʻikai ke toe fai haʻaku lau, ko e tā ange Tōmasi kātaki. Koeʻuhi, ko e taʻemaʻu ko ia ʻo holo mo e falelotu, pea ne u fai ai ʻa e tuʻutuʻuni ko ena. ʻO kau ai loki ko ia. ʻOku ʻatā e loki ko ia ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ka kehe, ko e Sione, ʻoku ʻikai ngalo ia ʻiate au ʻa e vahaʻa taimi naʻa ma ngāue ai. Ko e tangata kuki. Fakamolemole atu ki he fānau. Ko e faifekau ko ē naʻe toki ʻalu atu, ne mau puʻi talaʻofa kotoa. Kau ai mo e faifekau. Ka ko hono manako ka ko e tō pai. ʻIlo pē ko ē ʻe Sione manako e faifekau. ʻIkai ke toe hala ia ʻi ʻōfisi. Fanga maʻu pē ki ai, kau ngāue ia mo e faifekau. Pea naʻe hoko ia ko e meʻangāue ʻa Sione, talitali ʻa kimautolu ʻi heni. Ko kimautolu kau malanga heni, pea mo e siasi, pea mo e kau hiva. Ka ʻi ai pē meʻa ʻoku mau fiemaʻu, ko e tala atu pē kia Sione, ʻoku ʻikai toe kalakalanga mai ʻa Sione. Ko e taha ia hono kiʻi ʻulungaanga fakangalongataʻa ai ʻi he potungāue ni. ʻOku talanoa ʻanenai pē ki he kī. Ko e siʻi mo e lahi, ko ʻene tau mai ki heni, ʻoku loka matapā. Ko e tuai pē ʻe tā atu kia Sione. Tau mai Sione Prescott. Ko e kiʻi hiki atu ʻa Sione ʻo kiʻi mamaʻo, meʻa tatau pē. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻikai ʻa Sione. Aʻu ki he vāhenga ngāue. Aʻu ki he vāhenga ngāue, ʻenau ʻiloʻi ʻa e ʻofa ʻOtua ʻa Sione ʻi he ui naʻe fai kiate ia ke hoko. Pea ʻoku ou fakamoʻoni pē ki he ngaahi manatu melie kuo toki ʻosi, ʻa e ngāue mateaki naʻe fai ʻe Sione. Koeʻuhi, ko ʻene ngāue tuʻukimuʻa ke lau e mālō ʻa e ʻOtua. Tau fakafetaʻi pē, Sione, ʻoku ou ʻofa kiate koe. Lahi pē ngaahi ʻū meʻa ke u talanoa ki ai ʻi he feohi naʻa mau fai heni pea mo e tamaioʻeiki. Ka neongo ia, ʻoku ou ʻofa atu kia kimoutolu, Susana, kae ʻumaʻā e fānau, fakatauange ke tau fononga ʻo aʻu ki ha taimi fakahekeheka ai ʻa e folau ni. Ke tokoni mai Laumālie ʻo e ʻOtua kiate kimoutolu. Leveleva e fakahala ʻo e ʻOtua ʻofa atu. Mālō ʻaupito. Mālō Sēsoni, mālō pea mo e manatu melie ko ia. Ke tau hoko atu ki he fasi ʻAifi, pea mahino pē fasi ʻAifi, pea pea fāmili. Fakafetaʻi, mālō. Fakafetaʻi, mālō. Pea mahino leva e fāmili, ʻa e taimi ʻa e fāmili. Pea kole ki he kau ifi, himi 654, ʻa e tau hiva, himi 654, mālō. Kole ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau ʻOtua Tonga. Fakatapu ki he fale tapu ni. Pea kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi aʻu ki ai. Kae ʻatā mo au ke fai ha kiʻi manatu telie. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu, kae tuku muʻa ke kamata ʻemau manatu telie ʻi he tuofefine siʻisiʻi taha Sione, ko ʻEseta Parsons, naʻe lava mai mei ʻAositelēlia, ke fakafofongaʻi atu e fāmili ʻi he hoko ko eni. Fakatapu atu ki he fānau ʻo e kau. Fakatapu atu ki he kau faifekau. Kae ʻumaʻā, I'm sorry, but I have to speak in English. My two daughters here, they don't understand the Tongan. It's my fault. I did not teach them to speak Tongan. As the gentleman that lay in front of me, he's my brother. He was a lovely man. He would not take any rubbish from anyone. I love him because he's a true man, true brother, and he cared. When we were kids, he would not like to see anyone treat me bad. My brother wasn't a big man at all, but he would stand up to protect me, to protect anyone that would upset his own family. I was a very lucky sister. I happened to come here last month for my birthday, as my two daughters in here, Wendy and Amanda, helped me to come here and surprise everybody for my birthday. We celebrate my birthday here on the Father's Day, Tongan's Father's Day. And I was so blessed that I get to sit near my brother Sione and my brother Manu. And it was at my niece's house that we had this most wonderful moment to see Sione sit next to me and talk to me. And I didn't believe that would be the last time I get to see and talk to him. I feel right now I've been blessed from heaven, that I become the most annoying child in our family, but I still get, you know, to come here for my birthday. But I must say, I am now speaking on behalf of my sister Susanna. We all went to the airport because we were told that we can all come here to say goodbye to our brother. As we get to the airport and we start organising everything, and we got told we're not allowed to come to New Zealand. The rules are very strict. There's no way we will come to Australia. And so turning to my sister and her and I, which is, I can't explain that moment how sad we were. I thought in that time that it was so cruel and so annoying that we were prepared to come here and say goodbye to our brother, but we couldn't. The reason I'm here tonight, because my two daughters are here, forced me to come here and celebrate my birthday with Sione and Manu here. And that's the only way that we were allowed to come here, because we were here last month and we can come here today. And we were here yesterday. I still can't understand what was so good about that reason. Why couldn't other ones come too? So my eldest, no, it was my second daughter, Amanda, find out that my children that didn't come, they can go to Sydney and they will be able to come to New Zealand. They did all that. They went to the airport, paid their airfare, go to Sydney, and they have to return them home. All that time for nothing. Susanna is, I can't explain how much she wants to be here. This is her job, not mine. But I'm standing here for both of us. Mele, thank you. Thank you for everything. And just because your husband, my brother, has left us, I'm coming back. I will be there. I will be coming here as much as I can afford. As long as my children pay for me, I'll come. You know what? I enjoy every minute in here, apart from the very New Zealand snow, cold, whatever. I'm happy. I'm happy and I'm happy to make this speech. And I thank you to my niece and nephew for all the love and care. They always open up their heart for me when I I'm sure we all good, but I'm sure we're bad sometimes. Thank you for allowing me to do this speech, and thank you for listening and sharing. Back to my sister, I am so proud to be in your shoes right now. I am in heaven. I hope one day. Bye. Hoku hingoa ko Tēvita ʻIlo. Ko e foha lahi au ʻo Sione. Ko e ʻaho ni, ʻoku ʻikai te mau toe loto taʻa. Ko e ʻaho ni naʻe teu ia he ʻOtua maʻa Sione, ke ʻalu ai ʻo nofo. Sione, ko e meʻa ʻoku ongo, ʻoku haʻu ko e fānau, ke sio kia koe, he uike ni. ʻE ʻikai te te toe ʻalu. ʻOi, ʻoku ke ʻalu koe ʻo fiemālie mo Tonga. ʻOfa ʻa e ʻOtua. ʻOku fakamālō heni, ʻoku mau kiʻi tuofefine, ʻa Isolina, ʻo tauhi ʻemau tamai. Ko ʻemau tamai ko Siana ʻOfa. Naʻa tau he fakahā ʻo mai ia, ʻo faʻa ʻave ki Seni. ʻO foki mai he uike ʻe taha, ke ʻave fakatau e foʻi hina kava. ʻO tuku mai ai, ʻa koe maʻa koe, ʻo ʻikai. Ko ʻene meʻaʻofa, ʻa e tuku mai, ʻa kimautolu fānau. Tala maʻu pē kiate kimautolu ke mau nofo feʻofoʻofani. ʻOku lahi, ʻoku penga maʻu pē. Mau nofo feʻofoʻofani, ʻi he fānau. ʻOku ou ʻilo hono tōʻonga. ʻE nofo mo e hono tehina. Naʻa feʻofoʻofani, ʻoku ou ʻilo leva. Ko e moʻui eni ʻoku totonu ke mau fou ai. ʻOku ʻapaʻapa ko e fahu. ʻOku ou ʻilo pē ko e tamai, ʻeku tupu hake, ʻe lahi kakai, ʻikai ke nau matumanaki ʻeku tamai. ʻIkai ke nau matumanaki ia. ʻOfa he tamai, ʻikai ke nau lau ʻene masiva. Siʻi ʻofa pē ia. Ke manatu ki heʻeku kui. Ke pita ʻilo. Ke te ʻalu ʻi Tonga. Fānau pē he te ʻalu ʻe māsio ko hono fine ia mei. ʻOku ou ʻilo leva ai. Ko ʻeku kui ʻofa lahi ia mei. Sione. Mālō hoʻo fai fatongia, hoʻo faʻa talamai kiate kimautolu ke feinga ke fakalakalaka e moʻui. Tau ō mai mei Tonga, Tonga ke feinga e moʻui ke fakalakalaka. Pea nofo pē feʻofoʻofani. Toʻo mai ʻa Sione. Pea lahi mai pā, haʻu ai ki ʻapi, ʻo vete ʻo kamele. Ko Sione. Ko Sione ʻi ʻapi siasi. Pea mai ʻo ke tala, ko fē ʻa Sione, Sione ʻi ʻapi siasi. Ko e lahi ke nofo ʻi ʻapi siasi, ko haʻu mautolu, ʻo vete ke mau lava ʻo sio. Ka ko ʻene feinga ʻana, ko e fai fatongia ki he ʻEiki. Naʻe ʻikai ke toe lau ʻe ia ha lea, ka ko e haʻu ki ʻapi siasi ʻo maʻu mai ʻEiki. Sione, ʻalu ā ko e maʻu mai. Ko e ʻofa lahi. Mālō, ʻofa. Kole pē ke hoko atu ai pē ʻi he ʻapiʻi fakaʻosi. Ko Sione naʻe, ko mai pē ke siʻi naʻe tupu ʻaki e ongo mātuʻa, he ngaahi fakapuleʻanga ʻene tamai. Pea naʻe maʻu ʻe he ongo mātuʻa ko eni ia ʻi he anga totonu. Pea ʻi heʻeku ʻalu holo ʻi heʻeku ngāue, ʻo fetaulaki ai mo e ngaahi kakai tokolahi, ʻa e meʻa ʻe taha ʻoku ou fakamoʻoni ki ai. Ko Sione, naʻe kiʻi mapata pē ʻa kotoa pē. Pea ʻoku ou manatuʻi pē ʻi he ʻomi ko ē ki Nuʻusila ni, ko e meʻa pē ia ʻoku saiʻia taha Sione ai, ko e foʻi mā pē mo e foʻi pata. Pea teʻeki mālōlō ʻeku ʻi he tangata, naʻa ku lele atu ai ki Melipoani ko e ʻeva ki ai. Pea u ʻeke ange ʻe au ki ai, Grandma, ko e hā e meʻa naʻe ke hiki ai koe ki ʻAositelēlia, kae liʻaki mautolu ʻi Tonga? Pea talamai ʻe ia, ko e meʻa hā ʻi loto naʻe fai fakakaukau ko ia. He ʻoku ou ʻilo pē ʻe au ʻi heʻene kei siʻi, neongo ʻoku lelei ange ʻa Susana ia mo ʻEseta mo Mani, ʻa hono tehina mo hono fafine, ka naʻe ʻofa lahi taha pē ʻa ʻIlei ʻia Sione. Ko hono ʻuhinga pē, ko Sione naʻe muimui holo ia naua he taimi naʻe ngāue ai. Naʻe hiki holo ʻa ʻIla mo ʻofa ʻene ongo mātuʻa ʻi he ngaahi fanga kiʻi motu, ʻi Vavaʻu, Haʻapai, Fangoʻeua. Pea muimui pē ʻa Sione ia ʻia naua. Naʻe ako ʻa e toenga e fānau ʻi Fisi, ka naʻe muimui holo pē ʻa Sione ia mo ʻIla. Pea naʻe ʻilonga pē ia ʻi he tauhi ko ē ʻe ʻIla ko ē ʻa Sione. Neongo pe naʻe fēfē ʻa e ngāue naʻe fai ʻe Sione, ka naʻe kei fai pē ʻe ʻIla e meʻa kotoa pē maʻa Sione. Aʻu pē ki he mau hiki mai ko ē ki Nuʻusila ni, pea haʻu pē ʻa ʻIla ʻi he taʻu kotoa pē, ko ʻene haʻu pē ʻo sio mai kia Sione ʻi he taʻu kotoa pē. Pea ʻi ai ha taimi ia, ʻoku ʻikai ke toe fiha ʻIla ia koeʻuhi ko e laka ʻa Sione ʻi ʻapi siasi ʻi ʻapi. Ka ʻoku ou manatuʻi pē ʻe au ia ko e ngāue ʻa Sione, ko e uike kotoa pē, ko e kole ʻutu. Ko e ʻuhinga ko ʻene kole ʻutu, he tuʻo 10 ʻene lele ʻana ki ʻapi siasi. Ko e ʻuhinga he ko e talanoa ko ē ʻanautolu ko ē ki he fuʻu kī, ka foki e loto ē ke tuku ʻene kī ki ha taha. He ko hono ʻuhinga, naʻe aʻu ki he kōpate ko ē peito, naʻe loka mo ia ia. Ka te fiemaʻu kita te ke inu, ke te inu ki ai, ʻoku pau ke te ʻatu ha kole kia Sione, ke fakaava, ke tō mai ki he ipu, ko ʻene ʻosi pē ko ia, fufulu pea toe faʻo pē pea toe loka. Ka ko u ʻilo pē ko e ʻuhinga naʻe faʻa lahi e ʻita e kakai ko e ʻuhinga ko ʻene loka ko ē meʻa kotoa. Pea ko e kamata ko ē e ngaahi pelepasi ko ē kuo nau tau lele mai ai ko ē ʻi he taʻu ʻe ua kuo hili. ʻE manatu ko ē kapau naʻe kei ngāue ʻa Sione, ʻe maau e meʻa kotoa. He ko e meʻa ko ē ʻoku mau felele holo ʻaki ʻo kumi ha meʻa ke fai ʻaki ʻa e ngāue he Sāpate. Pea ko ʻene faʻa kole utu mai ko ē kiate au, faʻa ʻita au ki ai. Pea u pehē atu ki ai, ʻaho ʻe ʻeke ki he siasi ke ne ʻomai ha utu, he ko hono ʻuhinga he ʻoku ke nofo pē koe houa 24. Pea ko e meʻa naʻa ku faʻa ʻita ai ʻa Sione, ko e ʻuhinga ʻoku puli tokotaha kotoa pē ia. Pea naʻe tali fiemālie pē ia. ʻO faʻa pehē atu ki ai, ko e ke toe tahi pui ia ʻia koe. Ko e ke tali pē koe ia. Ko e ke ki heni koe. Ke fai meʻa ʻoku loto ki ai. Ka ʻumaʻā ngāue ʻa Sione, nofo pē ia ʻa siasi. Ko e ngāue ʻo e ʻofa, ʻi he ngāue naʻe fai. Pea, ʻe fai pē fakatalanoa ki ai mo e faifekau. ʻI he taimi ko ē naʻe holo ai ko ē ʻa Sione ko ʻene ngāue. Pea, pea foki ko ē he lakanga. Naʻe ʻikai ke fiefia ia ki ai. Ko e ʻuhinga naʻe toʻo e meʻa naʻe ʻofa ai. Pea kamata leva e holo ko ē ʻa Sione, ʻo hou māmālie ai pē, ʻo aʻu ki he ʻaho. Ko e ʻuhinga ko e toʻo ʻa e ngāue naʻe ʻofa ai. Pea, ʻo fakafetaʻi he fai e faifekau ʻa Setaita, ma fakafāmili ʻa e pō, pea ne fai ʻene talanoa mālie, ʻa e ngāue ko ē ʻa Sione, pea ko e ʻaho ni, ko au ia kuo hoko atu ʻene ngāue. Ko e fakapapau, ko e ngāue mālohi kotoa pē ʻa Sione naʻe fai ʻi he siasi ʻo taʻu lahi. Ko au ia kuo mau tāpuaki atu. Neongo naʻe fēfē, ka naʻe ʻi ai pē ha fakaʻamu ke lava pē ʻo fai ʻo fatongia ki he Tamai. Ke lava pē ke fiefia e Tamai. Ngāue kotoa pē kuo fai. Neongo pē naʻa ku faʻa ʻita ki he kole ko ē ʻa e nofo ki he utu. Ko Sione, ko e tangata ia naʻe fakalongolongo pē. Pea, ʻoua pē ke faʻa ʻita kia Mele, pea toki talahuʻi leva. ʻOku lahi foki e Mele ia ʻe taʻu fitu ʻia Sione. Pea, ko ʻene ʻita pē ʻa Sione ʻa Mele, pea talaange leva ʻe Sione ia, ʻAnge ʻoku ke taʻu lahi. Mo ʻai ke toe lea mai kiate au. Fakamanatu maʻu pē Sione kia Mele ʻoku lahi ia ʻiate ia. Ka neongo ia, naʻa mau tupu hake pē ʻi he fāmili feʻofoʻofani. Fāmili naʻe tokanga ki he lotu. Pea fāmili naʻa mau feʻofaʻaki ʻi he meʻa kotoa pē. Pea ʻoku ʻilonga pē he ʻaho ni, ʻa e ngāue mo e anga ʻa Sione, faingofua e meʻa kotoa pē. ʻEke mai ʻe Tēvita ʻa Manu kiate au, Susana, ko e sio pē kia Sione ʻoku holo. Ko e kole pē ke ke teuteu ki ai. Ko e tali pē, Manu, kuo ʻiloa pē ʻe maʻu ʻaku ia. Ko hono ʻuhinga, mau ʻilo pē ia he ʻaho. Mau aʻu mai ki he ʻaho ko eni. Sione, mau ʻofa lahi atu kiate koe. ʻOfa mai hoto fefine, Laʻie Susana. Ne u talanoa pē mo ia he ʻaho ni, siʻi tangi mai he ʻikai ke lava ʻo aʻu mai kiate koe. ʻO ne tala mai pē, feinga mai pē ke aʻu mai kiate kimautolu. Pea mau ʻofa lahi atu kiate koe. Mālō ʻaupito e ngāue tōnunga ʻo tauhi kimautolu. Mau ʻofa tuʻunga. Mau tānaki pē tāpuaki he ʻaho kotoa pē. Te mau misi lahi koe. ʻIkai ke toe ha ʻaonga e ngāue. Kuo ʻosi e fatongia kiate koe. ʻOfa lahi atu. ʻIa te mau. Fakamālō lahi ki he fāmili, ki he tuofefine, ʻe Seta, pea pehē foki ki he faʻē Teli, pea pehē ki he fefine lahi Sione Susana, ʻi he ʻomai ʻa e fāmili, ʻa e fāmili. Pea ʻofa foki kia Susana, koeʻuhi ʻoku ne lau pē mo tautolu ʻi he ngaahi pē. Te tau hoko atu, kole ki he kau uefi ke teuteu muʻa ʻa e himi ko eni. ʻA e himi, naʻa ku hoko atu ai, pea ka himi pē ʻa e himi ko ia, pea te tau fanongo leva ki he sētuata, ke fai hono fakamaopoopo e pō ni, ka himi ia, tau toe hoko atu leva ki he himi, ka toki tuku ange leva ki he Tulou ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku ou kole pē muʻa ke u hūfanga atu ki he ngaahi tala aofaki kotoa pē kuo aofaki ʻi he fangai ʻo e ʻOtua ʻi he siasi pea mei he fāmili he fefine. Ka tā mo au ke fakamonū ʻa e koloa pea mo e tāpuaki ʻo e fatongia ni. Pea kimuʻa ia ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua koeʻuhi ko e tāpuaki mo e koloa kuo toka ʻi hotau lotolotonga ʻi he efiafi ni. Sione, ʻoku ou fakaʻatā lahi ʻi he moʻui ʻa e tamaioʻeiki. Kāinga, ko e ngaahi manatu lelei ē kuo fofola ʻi hotau loto fale. Hangē ha ngaahi matavai melie, ha ngaahi talanoa melie, pea pehē ki he ngaahi manatu ke tau fakamoʻoni ai ki he ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai. Pea ke tau kau ai fakamoʻoni ki he koloa lelei kuo hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakaʻinasi ʻaki ʻa e tamaioʻeiki. ʻOku ou fakamālō lahi atu pea pehē ki he fāmili. ʻOku ou tui ko e ngaahi manatu melie ʻo e efiafi ni, ko e konga lahi ʻoku nau kātoi mai ʻa e meʻa naʻa ku fakaʻamu ke talanoa ki ai. Ka tuku pē muʻa ke fai e kiʻi fakamālō ʻo e efiafi ni, he ʻoku hounga moʻoni ki he motuʻa ni ʻa e maʻu ha tangata kehe ʻi he loto fale ʻo e siasi ke mau ʻolunga atu ki ai, ke mau falala ki ai, pea ke mau tetuʻa. Hangē ko ia ko e ngaahi aʻusia, ko e ngaahi vahevahe ʻo e ngaahi manatu melie ʻo e efiafi ni. Sione, ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua koeʻuhi ko e taʻu lahi ʻa ʻeku lalahi holo he tafaʻaki ʻo e tamai. Pea naʻa ku kau he ako ngāue ʻo sio tonu he tōnunga ʻa e fai fatongia ʻa e tamaioʻeiki. Pea ʻoku ou fiefia lahi, fakamālō lahi. Mele, pea pehē ki he fānau. Susana, tama ʻa Solina, Tēvita, tama ʻa Mōsese. Tuofefine, pea pehē ki he fanga makapuna. Fakamālō lahi atu hangē ko e talanoa kuo fai ʻe Susana. Kapau ko ha taimi kuo maʻituʻua ai e fatongia fakatamai ʻa Sione ʻi homou loto fale, kae ʻikai hala ia. Ka ko e fakafofonga ki he siasi. Fakamālō lahi. Kapau naʻe ʻi ai ha fatongia naʻe ʻikai kakato, ʻoku ou falala ki ʻAtonai ke fakakakato e fatongia ko ia. Sione, ʻoku ou fakaʻamu pē ke fai e kiʻi lea fakamālō ki he kau fakataha mo e ngaahi potungāue kotoa ʻa e siasi. Pea ʻikai ngata ai, ko hoʻo kau hiva he mātuʻa tangata, ʻaonga hoʻo ngaahi tuti ka ko e ngaahi tō vai. ʻOku malimali hake ʻi he efiafi ni e toʻo fatongia kuo fai ʻe he Potungāue Kakai Tangata. Ka tuku muʻa ke fakafofonga atu ʻa e siasi fakalūkufua ʻemau fakaʻapaʻapa. Ka mau fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua ko ia ʻa Sione, naʻa mau kaungā-ngāue pē mo koe. ʻA e tōʻonga ka ko e mate ʻa Pilioa, ʻosi ki he venga ka ko e tōtōivi. Ke fakakakato ʻa hoʻo ngaahi fatongia ki he siasi, ki he faifekau, ki he kau sētuata lahi, kuo mou fengāue mai ai ʻi he taʻu lahi ʻo e fua fatongia ʻi he lotu māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Sione, ʻoku ou tukulolo ke loto ʻapasia mo e fakaʻapaʻapa moʻoni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko ia ʻi ha māʻoniʻoni toka fita ʻi he haʻohaʻonga mo e lolotonga ʻo e fāmili mo e siasi, ke mau kau ai ki he malangali mo e fiefia mo e fakafetaʻi ʻo e efiafi ni. ʻOku ou lea fakataha pea mo Mātiu vahe 23. Mālō siʻi tamaioʻeiki lelei mo loto tō. Hū koe ki he fiefiaʻanga ʻo e ʻEiki. Fakafetaʻi. Kuo ke maʻu ʻa e meʻa kuo ne talaʻofa ki ai. ʻIo, ʻoku ou ʻalu ni ke teuteu maʻa kimoutolu. ʻIo, hili e fakaongosia, ʻe maʻu ʻa e mālōlō ki he ʻapi ʻo e Tamai. Sione, toka he nonga mo e fiemālie ʻa e ʻOtua, ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻe ke fakamalumalu lolotonga mei heʻetau māmani. Leveleva e fakahoa. Tau aʻu mai ki he tōmui ʻetau polokalama, manatu melie mo e hika fakafetaʻi kia Sione Prescott. ʻOku ʻamanaki ke fakaʻosi, ʻo fakaʻamu ke fakaʻamu atu ʻa e fakaʻamu ʻa e fāmili ke fakahoko atu kiate kimoutolu ʻa e ongo ko eni faifekau, ko Pāuetala, ko e siʻi tuongaʻane ʻa Mele, ʻa Poasi Mafi, taʻu 89, kuo ne hiki atu mei he māmani ko eni, ki he māmani kahaʻu ki he efiafi ni. ʻOku ou ʻofa atu kia Sanita, kia Selakali, kia Mele, kia Maʻake, kia Kauika, kia Sione Mafi, kia Pita, kia Sione. Ko e efiafi ni naʻa tau fakafetaʻia ai ʻa e moʻui ʻa Sione, pea naʻa ku hikihiki ʻa e ngaahi lea ko ia naʻa tau fanongo ki ai ʻi he ʻaho naʻe ngāueʻaki ʻe he kau lea ʻi heʻenau ngaahi moʻui ke fakamatalaʻi ʻa Sione. Ko e tangata ngāue mateaki, ko e tangata mamahiʻi hono fatongia, ko e tangata talitali kakai, ko e tangata naʻe fuʻu ʻofa ʻaupito hono fatongia, ko e tangata faitotonu. Ko e sētuata fale lōloa taha ia he potungāue ni, pea ko e naʻe tokanga lahi maʻu pē ki he maau. Ko e tangata kuki. Pea ko e tangata naʻe MC, pea naʻe ngalo ʻi he niʻihi naʻe toe kau pē ʻa DJ hono fai ʻe Sione. Pea ko e tangata naʻe ʻofa he ngāue naʻa ne fai, ko e tangata naʻe fakalongolongo, pea ko e tamai tōnunga. Ko e ʻaho ni, ka hili ʻeku lau e veesi folofola ko eni, pea ʻoku ou kole ki he kau hiva, pea mo e siasi, ke mou meʻa hake ke tau hivaʻi ʻa e himi 645. Ko ʻUluaki Tīmote vahe 6, veesi 11 ki he 13, ʻoku ou tui ko e moʻui ia ʻa Sione, ke fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻa e ʻaho ni. Ka ko koe tangata ʻa e ʻOtua, hola mei he ngaahi meʻa pehē. Ka ke tuli ki he faitotonu, ki he lotu moʻoni, ki he tui, ki he ʻofa, ki he kātaki, ki he angavaivai. Tau ʻa e tau lelei ʻo e tui, puke ki he moʻui taʻengata, ʻa ia ne ui koe ki ai, pea naʻa ke fai ʻa e tukupā lelei ʻi he ʻao ʻo ha kau fakamoʻoni tokolahi. Fakamolemole, mou meʻa hake ke tau hiva, fakaʻapaʻapa ke tau hiva ko eni ʻa e himi ko eni. Ke tau tuku ange leva ki he faifekau sea mālōlō, pea ke ne fai ʻa e kau failotu tuku. Himi 645, Tuʻu ʻo tau Kalisitiane, ʻoua te ke nofo noa. Ko e fili ē ke tali, kuo pau ke fai kotoa. Kuo tā ʻa e ʻuluafi, laka atu loto toʻa. ʻI he ivi ʻo e langi, te tau fuʻu punanoa. Te u lau atu e veesi 2, pea mo e veesi 3, pea mo e hiva ʻa e veesi 3. Veesi 2, kuo pau ke tau moʻua ʻi he tau ʻa Laumālie. Ko e ʻEiki mo e Tuʻa ʻa e faʻahinga fulipē. Veesi 3, tuku muʻa hoʻo tangi nofo, nofo, ka ke hopo atu. Ka pehē pē siʻa loto, ko e fie pōpula pē. Te u sipela atu e veesi 4, 5, pea mo e 6, pea mou toki hiva mai pē ki he veesi fakaʻosi. ʻO ka ʻikai te te taaʻi, kuo pau ke taaʻi au. Monū ʻoku ʻi ai ha mafi ke tokoni ʻi he tau. Tā ʻa e fili ʻi he loto, tā ʻa e kovi ofi mai. Tā ʻa e mele ʻo e nofo, maumauʻanga he kakai. Veesi fakaʻosi. Tau ʻo ʻoua ʻe fetuʻungofua. ʻOua ʻe lau he fuoloa. Ko e tau ke motu pula, ʻoua pē ke tō kotoa. Kuo tā ʻa e ʻuluafi, laka loto toʻa. ʻI he ivi ʻo e langi, te tau fuʻu punanoa. Ko e himi ʻe lau maʻatautolu, fakaʻosi ke tau ngāue ki he efiafi ni, ko e 386 himi, 386. Tatau ka ongosia ʻi he faʻa ngāue, manatu ki he langi ʻo kīkītaki pē. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia, ko e langi, ko e langi, te tau mālōlō ai. Veesi fakaʻosi. ʻOua te tau mālōlō, neongo ʻa e ongosia, ʻo ke maʻu ʻa e kolo, ke lava ʻa e tofiʻa. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia, ko e langi, ko e langi, te tau mālōlō ai. Ko e folofola kuo ʻomi ke lau ʻi he efiafi ni, ke fai ki ai ha poupou ʻoku ʻi he 2 Samiuela vahe 22. Ka te u lau mei hono 2 ʻo e veesi ki hono 7. 2 Samiuela vahe 22, veesi 2 ki hono 7. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono lau. Ko hoku moʻunga ʻa Sihova mo e kolo kiate au. Ko hoku haoʻanga foki ia ʻoʻoku. Ko hoku ʻOtua makatuʻu ia ʻa ia ʻoku ʻi ai, ʻoku fai ki ai ʻeku falala. Ko ʻeku pā mo hoku nifo fakamoʻuiʻanga. Ko hoku fuʻu taua mo hoku holaʻanga. Ko hoku taukapo, ʻoku ke taukapoʻi au mei he fakamālohia. Ko e fakamālohia ʻoku fai ki ai ʻeku tautapa ʻa e ʻEiki. Ko ia ʻoku fakahaofi au mei hoku ngaahi fili. He naʻe hao atu au ʻe he ngaahi ngalu ʻo mate, ko e ngaahi vaifā ʻo e pauʻu naʻa ne fakatupu ʻeku manavahē. Naʻe takai au ʻe he ngaahi tafa ʻa Hētesi, ko e ngaahi tauhele ʻa mate naʻe fetaulaki mai. ʻI he faʻaki mai ʻa e faingataʻa naʻa ku tautapa kia Sihova, ʻio, naʻa ku tautapa ki hoku ʻOtua, pea ne ongoʻi hoku leʻo mei hono temipale na. ʻIo, naʻe aʻu ʻeku kalanga ʻi hono fofonga. ʻĒmeni. Ko e tau fai mai ʻetau lotu fakalongolongo. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, tau hūfia ko Asimaki, kae ʻumaʻā e fāmili, pehē ki he siasi, ka ʻi ai e toki fakaʻosi atu ʻa e kiʻi lotu nounou, pea hoko atu leva ʻa ʻetau polokalama. Ke tau fai ha lotu fakalongolongo, hapai atu ha fakafetaʻi, ke ʻumaʻā e moʻui ʻa Poasi Mafi, naʻa ne hapai atu ko e Mafi, kae ʻumaʻā e kāinga, pea mo e fāmili ʻo e kotoa. Kuo fakalau atu ʻe he Palesiteni ko ia ʻa e kakai fefine. Ko e lava ko ia ʻo fai atu ha kiʻi lotu nounou pē ka tau hoko atu ʻetau polokalama. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau lotu ia, ko ʻemau hū ki he ʻAfiona. ʻA e ʻAfiona ʻoku ke langomi ʻa e kakai masiva ʻoku hūfanga atu. Ko e toetuʻuʻanga ʻo e kau pekia ʻa e ʻAfiona. Pea ko e moʻuiʻanga ʻo e kakai ʻoku tui. Neongo e ongo e vela, e ongo mamahi ʻe ʻOtua, ʻa e taliui kuo fai ʻe hoʻo tamaioʻeiki ko Poasi, ʻa e taliui māhanga. Pea mo Sione Pelesitoni, ʻa ko e mahino kiate kimautolu, ko e tūkunga ia ʻo e fononga ʻa e ʻOtua. ʻOku hape mo hifo, ʻoku poʻuli mo ʻaho, ʻoku kona mo melie, ʻe hoko ʻe ʻOtua ʻi he faingataʻa, pea mo e faingofua. Fakafetaʻi, ko e ʻAfiona ko homau toamelieʻanga ia. He koeʻuhi ʻoku ke āniu ʻa e moʻui pea mo e mate, ʻa e ʻoʻeni pea mo e vahake, ʻa e taimi pea mo e taimi. Pea pehē kiate kimautolu hono kotoa pē. Huafa malu ʻo Sīsū Kalaisi ko homau moʻui. ʻĒmeni. Kole pē ke u fakatapu atu pē kia Houʻeiki, kae ʻumaʻā Fale Fakatāpule, kae fakatulou, hūfanga pē muʻa ʻi he ngaahi fakatapu. Meʻa faki ʻe he faifekau tau ki he vahakolo, kau Taʻiseutau. Pea pehē kiate kinautolu kotoa pē kuo fakahoko ʻa e ngaahi lea, kae ʻumaʻā e ngaahi fakakoloa ʻi Saione, kae ʻatā kiate au ke fakakakato ʻa e fatongia ko e fakahoko ʻa e failotu ʻa e tuku, pea mo e tutuku ko e efiafi. ʻOku ou laveʻi pē kuo maʻuloa, ka ʻoku ou ongoʻi ʻa e loto houngaʻia mo e fakaʻapaʻapa. Ko e kolo ʻeiki foki ʻa Kolomotuʻa. Ka ʻikai ngata ʻa Kolomotuʻa. kau ki ai ʻa e tokotaha kotoa pē ʻo e kāingalotu, ʻa e meʻa ko ē mo e polokalama ʻoku hoko ʻi he ngaahi ako ʻoku fakahoko ʻi he siasi. Pea ʻoku ʻosi sioloto ai pē nautolu, ka ʻi ai haʻane tōtau, ko e pō hiva ē. Pea ʻoku ou tui, ʻe toki hoko mai pē ʻa e siʻi tōtau ia ʻa Sione, ka kuo ne ʻosi ʻilo loto, ke mou ʻi heni ʻa e siasi ka tau hiva. Fai hono fakalāngilangiʻi ko e ʻEiki ʻi he tuʻa ʻao pea mo ia, ʻi heni. Ko ia ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu, koloaʻia maʻu pē mautolu, faifekau ʻi he fale kolo, mau lele mai ki heni, ko moutolu tataki ʻo e kau vahe, ʻo tau pē ʻi he ngaahi ʻēlia kotoa ʻo e kau ngāue ʻi he lotu ʻi he vahenga ngāue ʻAokalani Manukau. ʻuhinga pē ke toʻotoʻo pē ʻa e kiʻi fatongia ʻo e efiafi ni. Hangē ko ia ko e folofola naʻa tau fanongo ko ē ki ai, tō ʻa e fakamamafa ko ia ʻa e folofola ʻi he 2 Samiuela, vahe 22, veesi 2 ki he 7. Ko e fatu hangē ha kaʻanga ʻa e konga ko eni, ko e faʻu ia ʻe Tēvita. Hili ia ʻa ʻene ʻinasi ʻi he faingataʻa naʻe hoko meia Saula kae ʻumaʻā e ngaahi faingataʻa kehekehe naʻe taulaki. Pea ʻoku fai e taʻanga ko eni, lotu ʻa Tēvita ʻo fakafetaʻi ki he ʻOtua mo ʻene fakamahino. Ko e ʻOtua naʻa ne taukapoʻi ia, koeʻuhi ko ia naʻe tuli holo ia ke maʻu ke fakangata ʻene moʻui, ka naʻe hao koeʻuhi ko e ʻofa, ko e fakakoloa ʻa e ʻOtua ʻe taukapoʻi ia. Ko e ʻuhinga ko e kapo, ko e tokotaha ʻoku liʻekina, ko e tokotaha ʻoku ʻikai ke ʻinasi ha faingamālie, pea ʻoku ʻikai ke ngata ai ʻoku lahi e ngaahi faingataʻa, pea ʻoku ʻikai ke lava ʻe he tokotaha ko ia ke ne hanga ʻo kalofi pe hūfanga ʻene moʻui ʻi hano ivi pe ko hano poto, pe ko ha niʻihi ʻoku nau kaungā kau, pe kaungā ngāue. Pea ko e meʻa leva ko ia ʻoku hoko, ʻe toki lava pē ʻo hao, pe tō ki tuʻa ʻi he faingataʻa ko ia, ʻo kapau ʻe ʻi ai ha taha ʻe tau maʻana. Ko e ʻuhinga ia ko e taukapo, ko e tokotaha ʻoku tau maʻa e tokotaha ʻoku kapo. ʻA ia, hangē ko ia ko e fakamatala ʻa e lēsoni ʻa 2 Samiuela, polepole ʻa Tēvita ʻi heʻene pehē, ʻi he faʻaki mai ʻa e faingataʻa, naʻa ku tautapa kia Sihova. ʻIo, naʻa ku tautapa ki hoku ʻOtua, pea ne ongoʻi hoku leʻo mei hono temipale na. ʻOku ʻi ai e fakamahino ange ʻi he Kosipeli ko ē naʻe hiki ʻe Sione vahe 14 veesi 26. Ka ko e taukapo, ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia ʻe kau mai ʻe he Tamai ʻi hoku hingoa, ko e tokotaha ko ia te ne aʻu kiate kimoutolu ʻa e meʻa kotoa pē, pea te ne fakamanatu kiate kimoutolu ʻa e meʻa kotoa pē kuo u lea ʻaki kiate kimoutolu. Ko e taukapo ia ʻi he fakahinohino ko ia ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻI heʻene ʻi lava e ngāue ko ia ʻa e taukapo, pea ko e meʻa leva ʻoku hoko ʻa e tokotaha ko ia naʻe taukapoʻi ki he langi kapo. Kuo ʻave ki he langi, pe kuo ikuna ʻa e tokotaha ko ia, tokotaha naʻe taukapo, ʻo ʻinasi ʻi he langi kapo. Pea tau fanongo ko ia ki he fai fatongia, pea mo e ngāue ko ia ʻa Sione ʻi he ngaahi talaloto, pea pehē ki he ngaahi manatu melie ko ia ʻi he efiafi ni, ko e fakakoloa, koto fakakoloa Ko e hingoa fakapilitānia. Ko e lele ke teuteu ʻe he mai hoa ʻanenai. ʻA ia ko Tupelo ena mei Taʻava, meʻa kuo ʻosi maha. ʻO pea ke mai ha miliona fakapālangi, miliona fakapālangi, so, restaurant. Pea, ko e ʻuhinga ia ko fakamolemole pē ko e meʻa ki he kake, ko fakapālangi ko eni, ko e ʻi pē, ke vakavaka ʻo mo e hingoa fakapālangi ko e Sione Prescott. Ko e ʻuhinga ko e Prescott, ko e haʻu ʻa e press ko ia ʻi he dress code mei he priest, mei he faifekau, pe ko e tauʻatāina. Pea ko e cott, ko e fakanounou ia ʻo e cottage. ʻA ia ko e dress code, ʻoku ʻuhinga ko e nofoʻanga ʻo e taulaʻeiki, pe ko e haoʻanga, pe ko e maluʻanga, ko e priest cott. Pea tau fanongo ko ia ki he ngāue pea mo e tōʻonga moʻui ko eni ʻa Sione. Naʻa ne hoko ko e tokotaha ʻoku ne tauhi ʻa e ʻapi ko ia ʻo e lotu pe ko e siasi. ʻI he anga ko ia ʻo e tau fanongo ki he folofola, pea mo e tōʻonga moʻui ko ia ʻa. Kae kehe, hangē ko e talaloto pea mo e manatu melie ko ē naʻe fai ʻe Susana. ʻIkai ke toe ha taha he kui ai, fuaʻa, e fānau, fuaʻa pea mo e fāmili. Koeʻuhi, hoko ʻa Sione ke ne fai e kui ʻa e lahi, māʻolunga mo e māʻulalo, tuʻu ki mui pea mo e tuʻu ki muʻa, naʻe fai pē ʻe Sione ʻa e kui hono kotoa. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ʻetau lea ko ē ko e kainanga ʻo e fonua. He naʻe keikeinanga ʻaki. Ko e tokotaha ʻoku ne kai ʻa e keikeinanga. Ko e kainanga ia ʻo e fonua. He koeʻuhi naʻe puʻi, pea ʻikai ke ngata ai, ko e hā ʻa e ngaahi ngāue. ʻI ai e lea ngali ofi ai mo mahino. Naʻa tau he kasi kotoa pē ʻa Sione. Kainanga ʻo e fonua, he naʻa tau keikeinanga ʻa ʻene tōʻonga moʻui, pea mo e ʻikai ke lava ʻo ʻikai ke holomui mei ha faʻahinga fatongia. Ko e kainanga moʻoni ʻo e fonua, ʻe lava moʻoni ko ia, kia Sione. ʻI he taimi naʻe pehē ai e tangataʻeiki, ko e pehē ki he fanga fakatapu. ʻA e kiʻi kau school leavers, ko e kiʻi kau papālangi. Naʻa nau ō ʻo ngāue ʻi Nukunuku. Pea vahe holo e ngaahi ʻapi. ʻE leva e tangataʻeiki ia. Ko hono foha naʻe kole ke lava e pālangi ʻo nofo ʻi ʻapi. Ka ko e tōnounou maʻu pē hono foha, ʻoku ʻalu ʻo kole ʻi he tangataʻeiki. Pea tangataʻeiki, ko e molemole pē mo e fanga fakatapu ki he fāmili. He tangataʻeiki ko Penisi. ʻOku ʻalu maʻu pē hono foha, fiemaʻu ha kiʻi sēniti. Ke tokoni mai ke fafanga e papālangi, nofo ko ē. Ko e fai atu pē ko ē, ka ko e fai ko ia, ʻa e ʻosi ʻa e taʻu, kai fakamāvae ko ē kae foki ki pālangi. Tuʻu hake e tangataʻeiki ʻo lea. Fakamālō, fai ko ē lea ko ē, ʻi talitali fakamāvae ma pea. Tuʻu pē, ke ʻalu ko ē feinga mai ʻo mai mea māfana kolo mo foha, ʻo kau he kole ke mai ki pālangi ke ne tau. Tau ʻi he kole silini ke ne tūʻuta mai he tau ʻi ʻo ʻapi he. Mo e ʻoange, ko e tānaki fakamāʻopoʻopo ko e fakamole ko ʻapi ai, ke ʻunu mo pāni valu mea. ʻIo. Tuʻu ai e tangataʻeiki he lea pea ke tala. ʻE Penisi, ʻe ʻoho ki valu mea ko ena. ʻE ʻai ke pāhia ko e tānaki valu mea. Valu mea, valu mea, valu mea. Ma talanoa ko ē mo Penisi, ʻosi mālōlō ka ia. Pehē mai Penisi, ʻEiki, ʻoku ou manatu ki he lea ʻa e tangataʻeiki. ʻOku ʻi ai e taimi ʻoku kiʻi lingi ai ʻa e Penisi kae totolo. ʻE meʻa, ʻa e, ʻoku pehē e totolo ko e tānaki ko ē valu mea ʻo mafola ko ē ai. ʻOku pāhia, ʻoku fakamoʻoni, ʻoku pāhia, tānaki valu mea. Tau fakamoʻoni pē kitautolu ki he ʻAmanaki melie ko e ʻa Susana. Pāhili ʻa Susana, ko tānaki ʻe 20. ʻI 20 naʻe lea atu ʻa Sione ke tui ko e meʻa lele. Pāhili ʻa Susana. Ko e tānaki ko ia, ʻa e 20 ko ia, hangē ko e tala ʻo tō, ʻo ne pehē ko e fakamoʻoni. Ko e fanga ia pea mo hono fāmili, ʻi he monū pea mo e lelei lahi. Makatuʻunga pē, koeʻuhi ko e tōʻonga moʻui mo e fai fatongia ko ia ʻa Sione. ʻE ʻi ai ʻa e fatu mahaki ʻo taha naʻe fōtua, pea ʻo ʻalu pē ʻo ʻi Tuita, ʻo kiʻi, ʻa e kiʻi ʻū vai ʻi fale. Pea ui leva e tokotaha ko eni ki he nurse aide, ʻo e tokotaha ngāue tokoni ko ia ʻi he uooti ko ia. Pea haʻu e nurse aide ʻo sio hifo ko ē ki he kiʻi vai ʻi fale ni. Pea pehē ʻe he nurse aide, ʻi ai e tuʻutuʻuni ʻa e fale, kapau ko ha meʻi vai ʻoku lahi, ʻoku ʻikai ko e nurse aide ke ne hanga ʻo fufulu ia. Ko ʻene lahi ʻana pehē, ke ui e kau cleaner ke ō mai nautolu ʻo ʻai. Pea kapau ko e kiʻi tuʻu tasi, pea ko e nurse aide ke ne hanga ʻo fakaʻamu ʻa e kuta ke ne holo. Tā leva ai ʻo ui ki he potungāue ko e department ko e kau cleaner pea haʻu, haʻu cleaner. Haʻu cleaner sio ki he tangata ia. ʻOku ʻikai ke lahi feʻunga ʻena ia, ke feʻunga pea mo ʻetau policy, ko au ke u hanga ʻo holo mātuʻu ena. ʻOku kiʻi siʻisiʻi feʻunga ena, fatongia ia ʻo e nurse aide ke ke ʻai. Pea na toki fakakiki, fakakiki, fakakiki pe ko hai ke ʻai. Tala atu ko e taha ko ē, ʻoku lahi feʻunga ena, feʻunga mo e tuʻutuʻuni mo e lao ko ē ke fufulu. Tala atu ʻikai, ko e kiʻi meʻa siʻisiʻi pē ena ia, ko e pē nurse aide. Fanongo, fanongo ʻa e tokotaha ko ē ua. Hanga ia ʻo toe toʻo mai ʻa e foʻi sioki vai ko e meʻa ʻo lingi ia ʻo toe kiʻi lahi ange, lahi ange ʻaupito. Pea pehē atu leva ia ki he ongo meʻa. Pehē, ʻikai lahi feʻunga ena ke mahino e fatongia ʻo hai ke ne fai. ʻIo. ʻE fiha nai e ngaahi fatongia naʻe lahi. Naʻe lahi feʻunga ʻa e ngaahi ngafa mo e ʻū meʻa naʻa tau fakamapau. Ko e fatongia ia ʻa Sione ke ne fai. ʻE toe kiʻi he fuʻu lahi ia kia tautolu. Ko e tokotaha naʻe pehē ʻa e ngāue ko ia ʻaʻana. Pea koeʻuhi ko e tūkunga faingataʻa, pea mo e tūkunga ko ia naʻa ne ʻi ai, fiemaʻu ha taha ke tau maʻa e tapu. Ha taha ke tau maʻa e kainanga ko ia ʻo e fonua, mo langomi ʻi. Naʻa ku kau ʻo nomuʻia, mau lele ʻi ʻIsileli he 2013, ka mau ō aʻu ki he Tahi Kāleli, ka mau sio ki he vakai ki he tafe mai e vai ki he moʻunga Heamoni, ka pehē ki he ngaahi moʻunga takatakai, ʻo haʻu ki he Tahi Kāleli. Moʻui ka ʻi ai e ika mo e hā fua e meʻa. Pea ʻi he ui tolotolo fakatonga ko ia Tahi Kāleli, ʻo tafe mei ai ʻa e vaitafe Soatani. ʻA ko ʻene tafe ko ia vaitafe Soatani, ʻo ʻalu ia mai ki he Tahi Mate pe ko e Dead Sea. ʻA ia ʻoku ui ko e Tahi Mate, he koeʻuhi ko e ʻalu atu pē ko ia tafe atu e vai mei he Tahi Kāleli, ʻo tafe atu ko ia he vaitafe Soatani, ʻo aʻu ko ia ki he vaitafe, ki he Tahi Mate, pe ko e Dead Sea, pea mate, ʻoku ʻikai ke toe meʻa moʻui ai. Koeʻuhi, ʻoku ne hanga ʻe he Tahi Mate ia ʻo puke e vai kotoa pē ʻoku ʻalu atu. Pea Mele Mafi, pea kia Tēvita, pea mo Susana, ʻa Solina, mo Sesi. We cannot hold ʻa e life, ʻe pukepuke ʻa Sione. We must tukuange ke fai e fononga ʻa Sione. We cannot hold on. ʻO hangē ko e Tahi Mate. ʻUhinga e moʻui e Tahi Kāleli, ʻoku ʻikai ke puke e Tahi Kāleli ʻa e tuku ange he tafe ai. Pea moʻui mei he vaitafe Sioatani, he ʻoku tafe atu ai. ʻOku ʻi ai e tokotaha taukau ʻoku feʻunga ʻānoa ʻa ʻene meʻaʻofa, pea mo ʻene tokoni, ko ia ke ne tau maʻa e kau. ʻA ia ʻi he ʻaho ni, ko Sione Prescott. Ko ia ʻoku ne tau maʻa e kau ʻi he tuʻunga ʻo e fononga, pea ʻi ai leva ʻa e tuʻa ko ia. Fakatau atu ke foaki ivi atu ʻa e ʻOtua, ʻoatu ʻa e loto ʻoku lahi, pea mo e ivi, pea mo e kelesi. Ke mahino ia ke tau loto lahi. Neongo ko e hā e faingataʻa ʻetau fononga, ka ko e fuʻu ʻOtua māfimafi ʻo hangē ko e kaveinga ʻo e māhina ni, ʻoku ne tuku mai hono Laumālie, ko ia ke tau kapo maʻatautolu. Kapau ʻinasi pehē hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo ne toetuʻu mei he pekia, ʻo ʻinasi ʻi he moʻui taʻengata. Ko e talaʻofa tatau naʻe fai ʻe he Tamai ki he ʻAlo, ne tuku ange mai e Laumālie ke ne fai e taukapo ko ia maʻatautolu. Pea fou pehē ʻa Sione, pea te tau muimui kotoa atu ai pea mo tautolu ʻi he hala fononga tatau. ʻĒmeni. Kae toe tau hiva e 400 e himi. Himi 400. Fai fufunaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua. Fuʻu misiteli ia, tau mei muʻa. Ne kofu ʻaki ia ʻa e ʻaho ʻo fala. Pea ne heka he afā ʻo hala ia. Veesi ʻosi, ko e tufunga ʻa e ʻOtua, ko hotau maʻu. Tuai ʻa e ngāue ia, ʻoku ʻikai ke fuʻu lelei. ʻOku hā fakakonga pē, koeʻuhi ke tau tui. Ko hono ʻaʻalonga pē, ʻe hā ʻo ʻamui. Nonga ʻa e ʻOtua ʻa ia ʻoku mamaʻo ʻi he tatau ʻa e ʻatamai kotoa pē. Ko ʻene maluʻi mo ngaahi loto mo ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kitautolu ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakalea mai ko ia.